Kerela keeshshitinara Sidaamu Miidiyu Neetworke harunsaano tenne yannara wo'manka woyte ki'newa iillinsheemmo SMN wosini hasaawu yanna hanafino yaate. Techo baanderano rosamiyonte gede addi addi wosinna koyinse hasaambeemmoti qaangayita ikkitanna techono lame wosinnaati koyisoommohu. Wosinnanke gobba heedhawo Sidaamu ilamaati yaate. Insa ledo hala'lado hasaawa assineemmo. Babbaxxewo hajubba kayinse hasaambeemmo yaate. Kawu kawaanni noo wosinchinke Baraasa Kumaalo yaamamawo, kawaanni noo wosinchi Saamueel Sukkaari yaamamawo. Roorenkanni yaw Sidaamu Miidiyu Neetworke ledo amadaminohunni gobbayidi hajubba baara widoo heedhe kuni miidiyu safamarano jawa qeecha fultewori giddo insa SMN maateeti yaate. Insa ledo SMN mittimma SMN mittimma hattono Sidaamu daga hajubba kayinse batinyere hasaambeemmo yaate. Kawuna daggino daafira galateemmo. Ninkeno galanteemmo. Danchaho yaw wona mito mitore kikkise aguroommo ki'ne daafirana SMN televizhiinete ragaa hige mannu afate kaayyo noona roore yanna hasaabbinanna ikkina ki'neneetire kultinanna afa ga'ne dandaanona atewi hananfo. Ayeti Saamueeli mageya keeshshi gobba hiittoo hari yaanno? Ishi galateemmo kalaa Akaalu. Ane Saamueel Sukkaare nayi ati egensiisittonte gede gobba heeroommo 10 diri ale heeroommo Ameerikaho. Ameerikara alba wole Awuroppaho noommo timirtete keezenni. Hakkii Ameerikaho hee'ne yaw te Sidaamu sharro giddo mitto yaw qeechu nooe yee hedeemmo. በተለይ ejjeettote millimillo hanaffuteranna SMN xintama wote ledo noommo. Hakkii saeno SMN gobba nootera hanafami wote loosu harisaancho ikke loosoommo. Hakkiinnino sae kowiicho daye SMN harancho yanna giddo kawira ee loosate kaayyo afirita koye daye yaw SMN xintamawo gede wolootu ledo kaa'lame loose haroommo. Loosu SMN kawiicho nootera loosu harisaanchinna kaa'laanchu loosu harisaanchi doorameennaati hakkii haroommo. Hakkii harummo gedensaannino ko'o yaw shiima yanna koyeno SMN maate ledo loonsaa keeshshinoommona I think ane haranchu tenne labba. Dancha. Oottoe kaayyora galateemmohe. Ane su'ma'ya Baraasa Laammiso Kumaalo yinayi. Yaw laasineemmete woshshammeemmo daafira Kumaalo illa afewo mannu እና kowiinni Ameerika roommohu 2002 maarote diri Itophiyunni yaate. Xa tenne saate yaw 14 ikkewo 2014 kiirrikkiro yaw 11 dironna bocu geya ikkawo gobba hare keeshshummona. Wo'manka diro hakko dikeeshshoommo mitte hige mereero daye kae higoommo. Xa daammohu 6 diri gedensaanniiti. Na gobba nooe qeechi yaw Sidaamu sharro haaro ilamayi ka'e hanafante ka'entinni millimillo hanafantuunni hananfe techo geeshsha yaw wona Saamino kayisinte gede mitteenni keeshshinoommo ki'neno affinoyi. Nooe qeechi gobbaa noo baara widoo noo ejjeettote gaamo giddo noommo. Hakkiinni aanchine miidiyu dayi miidiyu giddora e'noommo hakko miila ikkine loonsoommo. Hakkiinni aanchine gobbaa uurrinsha uurriteyooti noo Sidaamu Diyaasipooru Komunite hattee giddo hee'ne loonsayi keeshshinoommo. Yaw techo geeshsha mootimmano haa'neenna babbaxxeyo garinni sa'a qixxaawono qixxeessinanni Sidaamu hajara babbaxxiteyo bissa ledo ka'aarira dawaro qollayi gobbaa keeshshinoommo. Yaw Maganu fajjo ikkeenna xa Sidaamira dange umi yannarano ki'ne ledo xaandoommona kageyaati aneho. Haammata hajubba hasaambeemmo wona qaagiissoommona kayi kubbina ikkira yankera albaanni sammine qaete fulle yaw ronsoyi heeshsho ronsoyi maate fulle heeranna gobbaa keeshshine dangayi heeshshote gadeno babbaxxewori haaroo'ma batinyuri heera dandaannona heedhinayi gobba heeshsho daafira mito mitore haransitine kayissine. Lowo geya dancha xa'mooti. Ani gobbara harate kaayyo afire harummo wote haroommo ani timirteteeti. Waajjuullu kiiro garinni 2005nniiti haroommo. Kawira qolle ikkiro 15 56 lawa. Awuroppaho Beljeemete yinanni gobbara keeshshoommona hakko yaw heeshshote gari yaw babbaxxaa kawiinna hakkiihu loosu budi baxxaa umihunni. Hakkii manni looso dambete loosa looso ayirrisawo looso loosaa wote yaw baakkantaa saate dino ba'aa saate dino loosa. Woliri demmo tekinoloojeno baxxitaa hakkiicho noohu mannuno addiho ronsayi garino addiho. Hona gobbaa fulittoro ani Awuroppahono ikko Ameerikahono adhoommo budi loosu budinsa ninkewi lowo geya baxxaa gede. Ani kowiicho yaw roso gude 6 agana loosoommo Jimmu Yuniversitera kaa'laancho instructor ikke loosoommo. እና graduate assistant አንድ ናይት ነው hattee ikke loosoommo hakkiinni lecturer ikke hakkoye deerra amade hakkii agure fule haroommona loonsoommohu hakka ani woyi 4 onte credit saaminteteeti 3 saate looseemmo ግን te'ee saate anabbawatto ግን ko'iicho fulittoro loosatto saate barru sette loosattoro settenta saate misuutano kiirrikkinniiti loosattohu hakkoye loosu budeeti. Hakkii sa'eenna amelekaakete mannuyiti no netsaannete no hakkiicho mannu mimmito ayirrisaa hakkoye laoommo. Kawiicho dangummo ikkiro ninkewa roore ani xa mannahono iillitara hasireemmohu loosu budinke lowo geeshsha kawiicho gataata hakkoyeeti baxxaahu. Hakkii sa'eenna ani gobbara fule afoommo Sidaamu daga noose ayimmase ziqqi assite la'atanna Sidaamu ayimma gotti yiteewota ikkiteeta. Sidaamu fichee ayirrisaahu sammine ficheete lende ayirrinseemmona diro la'neeti. Diro la'aahu ayyaanto ninketi egenniteewoti beeddahe la'e aqixaaca la'e ayi taayixe diro iillinoommo arrishsho baatto doyite daate 349 barra adhawo hakkuyira demmo ati milikkite amadde afa noohe diro ikkeyoota. Hakkoye ayyaanto hakkoye diro ikkeyoota beeddahete aqixaaca woyim noota basese la'e kiirte taayixe diro iilleyo yite ka'entinni ayirrissaatano hatteeno gobbaanni noota yaw anabbawate dooyige la'e afoommo. Hatti demmo Sidaamu daga wolootu daga alamete noo daga ledo taalo ikkiteyotanna indewum alba ለምሳሌ ግሪክeno woloota dagano adhittoha ikkiro noonsa tekinolooje ledo ninketino qote taalteyo gedeeti afoommohu. Hakkii sa'eenna hakko heedhe wolu wolu manni heeshsho la'atto wote ለምሳሌ xa affini budinke ninke ajinshe la'neemmohu mitte daga giddo noo qarra tidhate xaqqa'mineemmotano wole daga bude la'atenni afoommo. Hakko gobbanni heereemmoha xa Oklahoma yinanni basera heereemmona alba Awuroppawiyyaani Ameerika daggu ikkinni hattee base amaddiyo Indiyaanete yinanni manni no. Hattee muuziyeemensa taarikensa la'atenni ninke manni ledo compare asse kaentinni inde ninke gobba ninke Sidaamu alamete daga ledo taalo egenno noositanna umosi dandiiteyo budi noosita afoommo. Wolete hasaambiha ikkiro lowori noona koye uurrisummoha ikkiro danchaho. Dancha baraasate ragaan. Maahoyye dancha xa'mootina hasaami gede halashsheemmona haranseemmona. Ani harummo woyite wodiidi qoqqowi biirora fayinaansete loosayi noommo haroommo. Ingide biirote loosayi noommo haroommo dancha basera danchare bantayi kaayyo afireetilla ani haroommo. Hare mareemmo wote mare ofolloommo baseno haa'noeewino diisiiti haa'noeehu xaa geya hakko noommona qiidu yite yanna mareemmo wote እና qiidu hayilenyu qiidi no waajjishaahuna baqa mare diammanoommo ani togoo heeshsho dandee hatte gobbara keeshsheemmo ani yitawo hedo galteyoenka hakka wote jaakkeettuwa du'muudde uddidhe heedheenna qiidisaahe kawa macca ganiro macca caartaahe geya qiidisawo እና mannu hattee giddo dodame looso hare uddano darrawe uddire looso loose e'e fulaaha la'ayi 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 anino hattoon rosa hanafummo. Loosuyiwa hinge marreemmo wote Ameerika marte ka'eentinni kowiicho loossayi nootto deerrinni poozishiine umo looso afira didandaatto. Korkaatuno insa uminsa gobba gari duuchare wodhiteyooti standarde no. Hiikkoye profeshinaaleno loositto ikkiro kowiichite qaxxita ate haadhe ka'eentinni hattoo poozishiinera ate diqaxartaahe. Tireeninge adhite dokumentekki biddi assidhe hatte gobba kaalchere baala la'e ka'eenti afirattohuna Hatti shiima geeshsha mare hee'reennani lowo geeshsha disappoint ikkeemmo gede assiteyoe. Kayinni mannu hiikkuno maro hiikkuno maro looso minshayiri nookki daafira hattee gobbara hiittee baseeno hanafitto ikkiro loosu loosoho yee loosaa mannu. Hiittee baseeno uyinoyisi basera mannu saatesi agare eao, clock in assatto marte hatteenni fulatto geeshsha clock out assatto, silke anga amadattori dino, kiisekki silke worte ka'e masira beetu yite atewa iilleyorero beetesebete emergency heedhuro masira beetikkite dowwolle kullahe hakkuyi ka'a loosikki aanaati sayisattohu ofolte loosa hoogattora dandaatto worrohe basera. Saatekki hattee wo'manta ragunni loosse hasiisaare assite saatekki iillita wote fulatto. Hatti baqa lowo geya ane laooshshe'ya soorreemmo gede assitue. Loosu giddora eummo, heeshsho heera hanafummo. Kowiicho noori ani rosoommokkiri hakkiicho haaro heeshshooti. Umiinni hanafoommo yaa dandeemmo. Hakko mare haaro ikke ilame kaeentinni loosu amanyoote maricho maricho hanafoommo gedeeti. Kowiicho ati wombarete ofolte heedhe printe assoottota dabdaabbe woleho sokkena wole biiro masse farramsiise abbeenna hattooreeti ronsoyihu. Ko'o hatto yinayiri dino. Umikki gudatto baalare hatto assattona. Ani loosuyire laoommori lowo geya umi'yarano hedo laooshshe'yano soorreemmo gede asseyoe. Hakkuyi gedensaannino ani rosummo gedensaanni rosono rose hatte gobbara qo'le documente hattoore assayi heeshsho heedhe ka'entinni mannu hiitto ikke loose lophawo yite la"atto woyite loosu opportunity woyinim kaayyo duucha no hakkiicho. Hiittee yannarano ati daafura hoogittoro hiikkoye loosono loosse heera dandaatto. Mannuno ደግሞ hatto ikke heere kaentinni gobbano loosse umisirano lophe heeraa gobba ikkasi kaehunni ninke laooshsheno duuchare la"atto laooshshe umosi macciishshite hosattore umosi koye hee'ne macciishshineemmori lowo geya ani xa umo'ya badhera hige qaageemmo wote koye mittore la'e kaentinni hakkoyera ammante hosatto. Ko'o gin mittore ikke hee'reenna nafa babbaxxewo garinni coye check assatto halaale ikkasi calla umosi daggawo buicho umise hakku coyi daanno buicho umise lowo geya mannu ammanaatanna lowo manni harunsaata ikkase kaehunni roorenka halaalanya mashalaqqe sekondu giddo afiratto hakkiicho heedhe ka'eentinni kalqete deerri kalaqamewore yaate. Togoo togoore la"atto wote kowiicho noo bude hakkira massite woratto wote haarore tamaarte haaru qaaqqi gede ikkite lophite umokki soorriratto huneetaati noona anino hattoonni keeshshummo keeshshe qole daye 3 diri gedensaanni daye maate'ya xaade qole harummo xaano 6 diri gedensaanni dangoommona loosu amanyooti beteley kowiicho noohe laooshshi koye heedhe la"atto laooshshi lowo geeshsha qoqqowaminnoho hakko heedhe la"atto laooshshi duuchurira fa'nanteyote illekki loosu amanyooti kayinni ninke soorramme dangoommo daafira xa hiikkoye loosono baattote aani ka'ne loonse lophinayita anfoommo daafira lowo rosicho haa'neeti dangoommona kageya yaa hasireemmo yannanke horonsirate. Xumare kayissinoonni wone sammine coyinke giddora eate albaanni yanna'ne halashshine loosu gadira umose saamboommo ikkiro batinyere kayinse dagate rosicho ikkari heera dandaanno kayi wole hasaawa balanxe amandoommo kaiminniiti yitanne kayisoommona qaru hasaawinke hajo widira gee'neemmo woyte yaw roore yanna ki'ne anfoyihu woyi ki'ne afama dagginohu tenne Sidaamu sharro iibbitawo harinshora albaanni babbaxxewo millimmo assinanni yannaraatina hiikka higgine mamaa xaaddine tenne millimmora beeqqo assa jammartini woyi hanaffini? Maahoyye dancha xa'mootina yaw hige afitto ha'nayi coyi'nayite gamana fajjittonke garinna xa'mitto gari dawarreemmona. Ninke hiittoonni xaandummo yiittoro hakko DC qarqarira heedhawo ooso wolootuno noona xa DC katamaho Meerilaandinna Virgiiniyunni ledo xaaddeyo mitteenni gamba assine DMV area yine woshshinayina community Sidaamuyiti woyi Sidaamu ilama ikkitewori hakko xaaddayi hasaabbawo. Hakkiinnino halashshe kaeentinni beteley Dr. Bahaylu tekinolojete baalemuya ikkasi kaehunni coye baala roore hasaawu garano baalankare messengerete conference callete hasaambayi faro fana hanafeyo isi. Isi ledo akaaleteno xaandeemmo, Saami ledono xaandeemmo, wolootu ooso ledono xaandeemmo. Hatto ikkinayi xaandanna Dr. Bahaylu gobba lopheyo timirte rosono gobba roseyo daafira Ani kowiinni biirote geeshsha daye kaeentinni kaayyo afire loosayi noommo haroommo daafira afoommori no. Isi afeewokkirono hattee kuleemmosi ani kowiicho noore sharro mannu assayi dayinore gobbaa noo manni hiitto ikke sharramayi nooro afoommo geeshsha yaate. Afoommore koye gobbaa fulte ka'eentinni tewo geeshsha sharrantayi noori hiitte basera nooro poletiku dirijjitubba amadde noore hattoore hattoore kayisayi ani isira kuleemmosi hasaambeemmo. Tophiyu giddo kayinni hattee yannara ninke hasaambeemmo yannara sharro lowo geeshsha xiiwantaati noohu. Hiwaati silxaanete kayisate daga assitayi noo sharro Oromiyu giddo afanteyooti qeerroo assitayi noo sharro no, Amaariyu giddono faanno yineenna su'muyi afanteyo sharro no, wedellu sharrooti yineenna dirrine woro hinge dangeemmote Guraage umise hakkawote Zerma yinayiha su'ma fushshite ka'e sharrantayi no. Kunirichi fule hare kaeentinni miidiyu geya iilleenna miidiyuno insa haare su'mansano woshshe likki Tophiyu sharro mangiste soorrate assinayitera dagate albaa heedhe tini wedellu sharramayi noo gede kayisawo. Ninke na hiikko hee'noommo yaa yinayita kayinseemmoti ninke baaluri saxxe agureyo tunsote noohu gede mannu እንደው ሳሚ ሚቴጌ hatte yannara 2017 መጨረሻ አካባቢ lawaena dayinohu በቃ ኤሪያ loke assineenna mannu fule no milli millo assa gede oosono gamano mannaho surra hee'noyi daafira tunse no yaanno. Hatte anote aye hattootiro ninke hiitto ikkine hee'ne ka'neentinni sharrote beeqqaano ikka hasiissaanke. Taaga xisso noonke ninkera. Umo Hiwaati dagge silxaane amaddu yannara 1963 maarote dirira darge baine Hiwaati amaddu yannara siaani woshshine abbine ka'neentinni yannate mangiste uurrinsi yannara mittee heedheenna dagate riqiwamaano mineno base afidheyota mangiste hige mangiste araqqanqannano ledo noo manna ganaa niitto assine ka'neentinni xiimbe fushshine wolootano hatto assine xiimbe fushshine hunnoyti giddonqiyano anera baalunku anfoommote hatti. Hattee kayinseemmote xa tini noo mangistete soorro abbitawo xiiwo ikkitu geeshsha Sidaamu mama mare ofollawo ayinni riqiwamawo. Xaanono uyinoyinkere adhine ninke hakko giddo hee'noommo arri'ne ganteemmonso tenne sharrora karsama hasiissaanke yitaati daggawo. Karsama hasiissaankero woxxaate woy wedella lawaa sharroy yunike ikkewo su'mi Sidaamu su'ma amadeyo gari ea hasiissaanke. Hiitto assine tekinolooje horonsi'ne hiitto assine togo ikkine hakkura mixo fushshinayi iqqide fushshinayi istiraateeje fushshinayi sooshaal miidiyuun hiitto ikkine hara hasiissaanke manna hiitto assine amada hasiissaanke sharro worora qorre hiitto assine dirrisa hasiissaanke hiittee yannara dirrinseemmo ilama gudisse adhitawo gede hiitto assine iillinsheemmo yitaata mixo fushshine hakkiinni hasaawa jammarrayi hasaambe imeele battannayi mannaho. Gambooshshe woshshate imeele battanne su'ma hiittoohunni hee'no yinayita su'mu doorshano borreessine sokke yine imeele sonkayi sonkeenna imeelete su'mu doorsha ikkawore sonkayi gama manna konferansi koolete woshshine su'mu doorsha abbe yinayi 4 su'maati shiqewo. Mittu ejjeetto yaanno tironte ledo shiqewo. Borreessinoyi matsaafi yaani iskiriinshate haadhe ka'e ejjeetto yaa tirosi togo togooti taa. Layinkihu wedella yaanno su'mi shiqewo. Wedelli togo togooti. Sayikkihu qeedho yaanno su'mi shiqewo. Shoolkihu dayyaasa yaanno su'mi shiqewo. Shiqewo giddo la'ne ka'neentinni tirote qeedho yaanno qeerrote ledo mare shiqqino daafira hakkoye su'ma haa'ne shinqe ninke ninke lambe ka'neentinni Tophiyu giddo woleho dileellammeemmo. Hakku gato. Ejjeetto yaanno kayinni anfayi dangoommo su'maati daga uyidhawo su'maati sharramaanonsarana konne haa'ne yunike ikkewo su'ma fullummoro lowo geeshsha afamme albira higge adhewore no shorne iillineemmo yitaatenni sharrote giddora eate gambooshshe woshshinayi amaalate manna. Gambooshshe yawu ninke ofolline hasaambeemmote haqqicho dinonke konferansi koole woshshine silkete hasaambayi woshshineenna mannu daanno gambooshshe woshshinoyihu giddo wossanameyo manni togoo sharrora e'noonke qoqqowu xa'mo xa'mino xa'mineenna ani haare hareemmo yiino mannino no hakkuyi gambooshshi giddo. Kayinni rooru manni sumuu yiihu maati wedellu sharro giddora ninkeno wedellanke amande e'no. Hiikkuyi su'mi ejjeetto yaanno su'mi yee hakko sumuu yaanno sumuu yee kaeentinni lamala manna tenne haja amade kaeentinni lamala lamala lamalate xawishsha fushshayi Sidaamu kooze wolehono iillishaaha yee kaeentinni file wore harawo. Barra hakkoye gambooshshe assinoyihu Maarchi 3 2017 Tophiyaho qollayote I think yekkaatiti 12 akkawaawe ikkawo 2010 Hakki wossanne ha'ne hatti tiime adhite ka'eentinni loosu giddora e'awo mixo fushshidhe xawishsha fushshitaa xawishsha fushshinayihu hige taarikete ofolle noona la'a dandiinayi hakko waro fuleyo xawishshuwa hunda massine Hawaasa yineemmo. Mikniyaatum hasi'noommohu ninke Sidaamu giddo sharro fultewota leellishateeti. Hatto yinanni nabbawisiinseemmo miidiyahono sonkayi hakki weebisayite fannayi weebisayitete worreemmo tenne kooze Sidaamuyita albira qolle harisate wona amandoyiti mixo no hakkuyi garinni sooshaal miidiyu aanaati mannu fokese asse horonsi'rayi no beteley feesibuuke feesibuukete hiitto assineeti yaa taada qeerro albira higge hadhe su'ma afidhewota faanno su'ma afidhewota zermu su'ma afidhewota hiikko hiitto assine iilla dandiineemmo yinayite hashtag horonsira hasiissawo yinayi hashtag horonsi'nayi wote qa'minseemmo insa aana Sidaamu kooze borreessine ka'ne woroonni mayinayi qeerro faanno zerma ejjeetto yine hashtagete amadisiinseemmo. Fane la'ahu istoore mannu massawo mittowa marte duunantawo daafira ejjeetto yaanno su'mano pike assa jammarawo. Likki mitto agana hatto assine seekkine horonsi'nummota sayikki layinki agani giddo rikognishiine aa jammarri mitowa miidiyaho. Muumente Sidaamu giddono togoote hanafante woxxaateeti yinayita. Hakki hanafantu umi feeze beteley kowiicho tunso ikke noo daafira mannu borreessa gari dino. Togo assine amandoyi Dehiden gobbe amaddeyo Hiwaati ledo yawo hige umi ilate umi beettooti yine adhineemmo ninke Dehideni baalare haadhaata ikkiteyo daafirana seekkine gombe amande hee'noyi Sidaama fulaakki gede assinena hakkii sharro hanafantu shiima geeshsha silxaane aguri xaphoomu ministerichi kezza ko'o xiimbayi hee'noyi sharro kawira higgeno daggu. Coyi baalu dayi mannu borreessate faro afira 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 hanafawo afira hanafawote haaru xeqilay ministerichi doorami baalunku manniwa ea jammartu ejjeetto yaanno su'mi birande ikkei battanami miidiyaho gobbaa battanami giddoo battanami hatteenni koye noowa wona mixo amandoyite gari kawira hiitto assine eessinayi yinayita kowira ooso hatto ikkite formaale ikkeyo gari informaale adderejajeteno ikkituro formaale ikkeyo gari ikkiteyo tiime daga badhee wodhiteyo haja daga sumuu yiteyo haja gobbara qolte fushshawo mittu afii hasiisawo hige baalunku mitte gede coyirawo hakkuyira informaale ikkiteyo adderejajeteno koye uurra hasiissawo yinayita hasaambayi ko'o baara wido uurritu tiime ledo linke kalanqayi koye informaale ikkiteyo adderejajete ooso hanaffawo baatto hayisso amadde xaarte kowiichono hanaffeyo barruno hakkuyini hananfi daga wo'manka amadeyo inclusive all inclusive yineemmo ninke kowiichono mitto badaa dikkeyo politikuyi badammayikka hayimaanootete badammayikka labbaha meyatenikki badammayikka jawa shiima yinayikki badammayikka wo'munku mitto ikkawo hattoonni e'neemmo ninke politiku background dinoonkereeti kayinni tekinolooje horonsi'ne ka'neentinni sharro zemenaawe assine ka'neentinni wona balaxxe adheyonkere hiitto iilla dandiinayi yinoyite aana hashsha barra loonsummo. Hakko aksese no internetete aksese no baalunku borreessate dodame dodame borreessawo hatteenni xawo fuli kowiichi daga adhitu dagate sharro ikkitu hattoonni marre taalle ka'ne xa mannu mito woyite soorro dagge ka'eenna hanafanteyo Sidaamu sharro yawo ani ko'oere ninke macciishshineemmo dihattooti. Gana xeqilay ministerichu Hayilemaariyam Dessaalenyihuno riizayine assikkinni already unike su'mi ejjeetto yaanno afame kaeyo miidiyaho. Gama miidiya woshshe yine nafa badhee dowwolle kulle zerma qeerro faano yitine calla agurtinoonte Sidaamu ooso reetayi no usurante no sharrantayi noona ejjeetto yaanno su'mano woshshe yine insarano kullana insano woshshitanna soorro abbateno qeechu noonke ninkera. Alba annuwa nke gobba noori paartete deerri sharrantayi hakkawoteno goxxeyokkiri even gobbaanni paartete deerri yannate mangiste uurrinsayi yinoyite giddono Sidaama riqibbaa paartuwano marte mitteenni uurrissiyo woleno sharrantayi nootino hattino qeechase fultayi heedheenna tennerano Sidaamu su'mi woshshama hasiissawo yinayitenni soorro daggukki hanafanteyo soorro daateno qeecha fulteyo soorro daggu gedensaano baatto kaddawo gede assiteyo dagate sharro ikkite hattoonni hanafantina ninke eano haaro ilama anga wortu yannara ninkeno woranke hattoonni Harinsho tenne labba tenne labba Saam baraasi kayisi harinshote dooga giddo yaw mitte hee'noyi daafira batinyere huwattinayi hegersinayi yete deemmono atino mitore ledinke tenne yanna. Ani umo yaw hakkokke heeroommo marmooti yaw Sidaamu manni ledo lowo geya deefamommona hedeweelcho insa xaadoommani sagalete mine ani moote insa girriso'o baraasa'o ikkeyo manni ledo hasaabbanona Sidaaminya hasaabbinayi yee kae xaade silke adharummo kayi dixaandoommo. Hakko hee'neenna Beqqele Waayyuhu dayino kawa Ameerika tasaddadame Beqqele Waayyu daanno wote ane rodii alba maa'nu SLM giddo tanqasaqqasa Demise Sukkaare yinannihu isi kulloe togo Beqqele togo shorrame dayinona kaa'lisi አይነት ነገር yee ma isi ledo hee'neenna yaw Sidaamu baddalamiyo gede kulawae kulannae yaw paarte uurriseyo isi ise paarte uurriseyote giddo yaw anino kaa'loenna mazaggawanteyo hakko hee'neenna tinki 2016 raati waajjullu kiiro gari lawaena ikkino manchi Fichee ayirriseyo minesi ingida nayi manchooti tinki Sidaamu 12 barraati afatto hatteera Beqqele koyisaayani togoori noona mayira didaatto Fichee ayirrinsayi hee'noommona yii yiita daammo daammo wote ani mannu mine ikkite dafo beettu bergix yaw Sidaamu giddo lopheyona hiitto bude koye Fichee diayirrisinayi diayirrinseemmo yee minesi waasa abbe ado abbe Sidaamu budi gari ayirriseyo gobba isi gatesi manno hoowesi giddo ayirrinsoommona daammota anera lowo geya macciishshamie mayira macciishshamie ninke mayira wole gillesebe togo assite ka'entinni ayirrisanna ninke Sidaamu mayira tadaraajja'ne ayirrisa hoongoommo yitawo isinna Dr. Bahiluti ነበር አካባቢ ኦርጋናይዘር ስታኖ dodantaano waa abbitawo ko'ore mannira yitaa faanino noona moora ኃላፊነት adhite dodantaano insaati Fichee goofut ayirrinsira yinummota togo togo ikkine hee'noommona daggaa Fichee ayirrisate kaa'laa manna hasi'neemmota ani anga kayise hakka wote ani volunteer ikko ከዛ insamma badhe afidhuti ane እንደውም በቃ ሲዳማ ኮሚኒቲ ኦርጋናይዜሽን uurrinsoommo ዲሲ አካባቢራ ዲሲ ሜሪላንድ ቨርጂኒያ አካባቢራ ኦርጋናይዜሽን uurrinsummo hatte organization ani raa asseemmo gede assitu insa akkawaro ba'a yite diyo daafira hatto assite heedheenna yaw hasaambeemmo hasaambanna yaw xa taarikesi afaana Waaqayyo dayino lawaayina Waaqayyo dayino manna gamba assa jammara Sidaamu manna hattee gamba assate giddo xa gamba yine hasaawa jammarrummo hakkawaro kowiicho qeerro በጣም lowo geeshsha coye iibbishshe sharrantaa noo saate hakko hee'neenna hasaambaa hee'neenna ani debeelcho 2018 raati kawa dayemmo daye heereenna rabshu kaeyo Oromote doogo cuffeyo qeerro kawii fuleemmo afara hoogu ha'nayiti faro dino baase dino ከዛ tokkeere aeropilaanete keete mareemmote kuni hakko South Star-raatina gooffeyo yiteenna pileene extra hajanjeenoe roore regulaare adhaati ikka hoggeenna hajanjeenoe tikeete hogoommo beetto mitete birre ise hirteenna hakkii fule harummo mitore adhummo ikke harummo harummoti insara kulummo togoori noo Sidaami giddo mannu sharramayi no lowo geeshsha Oromo sharrantaa no Amaaru faanno sharrantaa no Guraage togo ikkite no Sidaamu baddalame keeshshiyo alba ano kawira wole wote daammo wote koye tini soorro daggara lamu diri albaa daammo waro Sidaamu betele SLM giddo loosiyo ooso shorrine usurroye usurroye hansayiri giddo ane rodii mittoho hakkoye honse ooso hansayi hee'noyi nebberenna honsete giddo onte haadhe maakelaawete usurtiyo Sidaamu ooso I think hatte ooso xaano tidhantiyo Abiyyi dayina tidhantiyo ane rodii amallaxe fule wolewa keeshshe gati hatteeno laoommo Sidaamu baddalama keeshshe kadamiyo tenne Yaadegi yannara kadame heere kayinni kadamiyoha dilawa tsaxxi yeeti noohu funge hee'noyi sharramaa dinona mayi woyyaa yinayita hedo kayinsummota xa hasaawa jammari xa wona ise ejjeettote ta concept daggeyona hasaamboyete giddo xaano mannu adhara guma adhara hasireemmo taarikente roore Sidaamu giddo hasiisaari maati yitaata evaluate assini evaluate assini wote gobbaa noohuno giddoo noohuno mannu sharramaalla noona hige sharramaa noona babbaxxe sharramaa paartubba babbaxxite billaallite no hasaawaahu babbaxxe billaalle hasaawaano kayinni babbaxxine hasaambenna sharramme guma abbine didandiinanni yitaa conclusionira iillinoyi hattee baalunku sumuu yiino mittimma hoogge heedheenna sharramme aye gede sharrammeno soorro diabbineemmo yitaata tenne mittimma hiitto assine abbinayi yitaata malliti xa ejjeetto taa su'mi qeerrote bayinna faannote bayinni limde adhine ninkeno mitto assaankeha at least simboole hasi'neemmo gutu su'ma ሃይማኖte yinikkinni ayimma yinikki gosa gosooma yinikkinni mitto Sidaama mitto assaaha koye kalaqi'none manna duuchaho beenkoye wona isi kuleyona hatte raadi yeemmo hakko su'mi qa'maa gede hiissino yine gobba noo manna akaalete sabbanko wongeelu gede marre eegga'neetina konne su'ma haronsidhe mitu manni minalbaati su'mu kun gara dikkiyo yaataata amadeenna huuccine giwiyohuno no manni gin hasiisiha ikkiro su'mano soorrino tini simboletella mitto assaanke gutu su'maatilla Koye gutu su'mi mittimma hooggo ikkiro ayino sharramme soorro dabbineemmo taata amande wona isi kayisite gede ha'neen ejjeetote taat yinanni su'mi qa'miyo hakku qitiite ani እንደውም mittete doonni በእርግጥ maganu kaa'liyo sidaamano yeedeemmo right time right action adhineennaati ትክክለኛ ሰዓትራ ትክክለኛ ውሳኔ adhino yeeti edoommo sidaamu ge sharramaa keeshsho xibbenna sajjoo dirona ሱማሌ harino sharramiyo xa hiwaatetenna shaabiyu roortiyo አደረጃጀቴቲ noosi ani macciishsheemmoti alba sumaalete እንደውም shaabiyanna hiwaate SLM kaa'litaa gede tan እንደውም macciishshoommo sumaalete reediyo noonsa ተደራጃ hakkawaro noona kayinni wuxxeetaamma ikka hooggeyoona mittimma hooggeenaati ikkeehuna mittimma abbine ka'nentinni sharrama yine keeshshini xagin lik soorro dagga akawaawera ejjeetote taati su'mu kai mittimma millitaa millitaa heedhenna Dr. Abiy dayti hige soorro fa'nantu hatte saatera sidaamu mitto ikke fugame noohu mitto ikki qoqqowu xa'mo abbi tenne እንደውም mannu kayiseyona gashshootu hakkawara noohu akililu sibsabaha barra qayyarreena nafu zurayanniha barra qayyarteeti ውሳኔ ወሰነ 11 11 11 ናይ barri diumamandoye barraati badhe qolle abbineennaati hakku dano ውሳኔ ወሰነንቱ sidaamu qoqqowi xa'mo hakkiichinni miidiyu kalaqami SMN hakku xiiwamaa daye sidaamu qoqqowo ikke techo baandirinke qasameenna siccoonso baandira baandiru qasameenna tenne ani lowo geeshsha dassino halaale coorate ምናልባት giddo heedhino daafira dileellaa'nena anera እንደውም hindiiddo dagge aeropilaanete dirra hee'rena baandiru qasame koye kolishshu yaano baandirinke qasame hatte anera lowo turgume noote lowo lowo turgume sidaamu jawa daga ayirrado daga jirotennino ikko kiirotennino ikko budunnino ikko ayirradu budi noosihu qoqqowo afira hooge keeshsha ninkera inferiority complex macciishshantaanke gede wolu anjummo ikkinni hiikkine hoongoommota laala giddo heedheenna lowo manni waaga kaffalle sharrammoommoti baalu manni tenne afira giddo qoqqowo ikkinummo gedensaanni xe'norino heero wo'miyorino heero gin anera lowo waagi noosihu hakku baandiru hakko qasameenna sidaamu qoqqowo yinayiti lowo waagi no ina wona yoottotera sharrote yaw gobbaano tase ditteele wono'nena tenne faronniiti kalaqame yaw ninkeno qeechinke konne lawanno. Ayirradda harunsaanonke Sidaamu Miidiyu Neetworkenni harunsina hee'noyti SMN wosini hasaawu yannaati techo hasaawinkenni baara wido heedhahu Sidaamu ilama koyisatenni addi addi hajubba aana hasaambanniiti hee'noommohu Baraasi Laamisonna Saamueel Sukaarehu ledooti yaate. Xaano hasaawanke sunfeemmo woyte yaw ki'ne ledo roore yanna amadantawo hajubba giddo mitte Sidaamu Miidiyu Neetworke safamaati. Sidaamu Miidiyu Neetworke yaw Sidaamu wolaphote sharro giddo miidiyu ragaanni godo'liteyo qeecha ayino hawaahu yine dihendayina ise safamanna wona gobba hasaambayi hee'noommo samminena loossinayi daggini harinsho gobba hee'neenna roore yanna yaw mannaho kaamera albaa fule loonsayi woyte injeewori guuteenna wo'miha loonsara lawara dandaannona safantu harinshonna kalaa Baraasi safantu harinsho kayiseennanke mite mite loossinayi daggini tunceenyubba woy gexeminye yineemmo hajubba kayisinanna hasaambo atewi hananfo. Galateemmo kaayyortena miidiyu Sidaamu miidiyu neetworke hiittoonni daggu hedo uurrisate yitaatera balaxe hanafamewori no nebbere baara widoonni umihunni yaw habte hanafewori no umisinni yaw mannu afewote hatti ina isi hanafe kae SHN yinayita Sidaama Heritage Network taate hatteenni OMN widoonni ayyete saate adhe shiimu manni ledosi noona insa ledo amaalame hattee kawi ka'i afire gamba asse loose pirogiraame soyanni OMN widoonnino bubbete aana hosiisayi no. Hakkoye sharroewa e'ne wedellu yitewa hingo yine ka'neenti gamba yaate danga yannara hattoori no isi widoonni hanafame dayinori. Wole widoonni Siyaatiletenni Yaaredi'unna kalaa Buche'o gamba yite ka'e Siyaatilete noo kominite SNN yinayita Sidaama News Network soraagummoro hatte taate lawaa'ena hattee sooshaal miidiyu aana Yaaredi mito wote fule coyiray hatte live sayisaawori shiimmaaduri hanafamewori no. Wole ragaanni woraanchu widoonni woraanchu network widoonni xaalayaanihunni Melkaami Weeti oottisohu isi sayisaawori no. Kuni kawa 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 gamba yinori farshaye Sidaamu hajara coyiraari. Wona Saami kayisinte gede unike ikkewo su'ma Sidaama mitto assaa mittu gari xiimbo yine sharrote hananfe hee'noyi. Miidiyu kayi xuxxulame no. Kuni xuxxulamehu mittowa daa yaanno hasaawi ka'aho. Hatteera Dr. Bahilu propozaalete gede asse borreesse Sidaamaho mittu miidiyi hasiisaho yitaata hedo shiqishaho imeelete beehaho. Imeelete beeheenna manna woshshine shiima manni gamba yee kae tenne projektewa qole gotti assaa manna assayine assaho su'mansa gana moro qarra afiraa dilawaae. Dr. Bahilu, Dr. Biittu, Dr. Girriso, Dr. Wolassi na Dr. Mulgeeti ontu manni tenne propozaalete deerri shiqqeota projektewa qolte harancho yanna mixonna seeda yanna mixo miidiyinke hiikkiinni hanafame mamira iilla hasiissawo yitaata loosse shiqishshawo gede insara mannu assaymente oye agurawo. Insa hattee loossanna ninkera mayi assaymente uyinayi saamiuranna ninkera ejjeettote gaamo giddo hee'noommorira manna gamba assinayi woshshitinayi lamala lamalate kiiro miidiyu hiittoo horo abbawo. Miidiyu te yannara uurrikkiro Sidaamaho hiittoonni xaqqamawo. Miidiyu ninkera hooganke maricho hoongoommo yaannota mannu hasaawaa gede mobilization loonseemmo gede manna gamba assayi kakkayinseemmo gede assaymente uyinayi lamala lamalate kiiro ninke konferansi koole woshshineemmo. Woshshinanna xa mannu babbaxxeyo babbaxxeyo base woshshineemmona baalunku miidiyu hasiisawo Sidaamaho. Miidiyu hoogasinni Sidaamu lowo geya ganameyo tunsote giddo ba'noommo jawaho daganke duuchu hedo wori hattee gamba assine feedback loossayi noo tiimera uyinummo kagee manni badhenke uurra miidiya uurrinsiro woshshiniro daanno manni kageehuno yine insara mashalaqqe uyinummo. May 19 gobbayidinniiti coyireemmo May 19 2018 miidiya konne launch assate woshshatto assini mannu daye gamba yii gamba yee yaw konferansi koolete woshshinayiti projekte Dr. Wolassi loosseyota isi shiqishi shiqisheenna mannu hedo woraare koye yaw harancho yannayi miidiyu kuni hiitto ikke harawo yinayita wona OMN bubbete saate uyiteenna horonsi'nayite widoonni hakko keeshshawo yine ka'ne mixo amandeenna hakka horonsi'nayi ha'neemmo yineenna hattee worreenna seeda yannayi ደግሞ mamira iillawo yinayita hattee tittirre shiqinshenna mannu hedo woreenna hakko sumuu yee miidiya Sidaamu miidiyu networke yaannoha May 19 2018 uurrinsi. Uurrinsi uurrinseenna Maganu oosina habte amade noota social media peejenni cimmirei SMN wa qole galche hattee hakka qole su'ma qayyare badheenni duucha harunsaano noo peejaare abbe keeshsho miidi gede asse hananfi hakkoye su'ma soorrini hakkoyinni live social media aana fula hananfi ayyirete saate OMN uyiteyote widoonni qixxaawo loonse kaweenni yaw kontente ay borreessaaro kula dandiinayi kontente kowiicho borreessante kowiicho la'ante Suudaane soamante Suudaanete nabbawante hakkiinni habte haare hattee OMN ra soyenna OMN ra bubbete aana sae Sidaamira daggawo. Injo koye nookki daafira kontente develop assitawo ooso borreessitaarino waajjitawo daafira insa borreessitawo la'antawo manna worroyihunni Suudaame Suudaane soamantawo odoote gede ikkiteno wole mashalaqqe gede ikkiteno hakko nabbawantawo hakkiinni wodiidi Afrikiraati noo habte isi haare gamba asse biddi asse OMN ra soanno. Hattoonni hananfi hananfayi wote hakko baalanka manna woshshinanna hedo aanno gede daye kaeentinni Sidaamaho yee coyiraa gede afeyoore coyiraa gede manna kakkayisawo gede assini ninkeno miidiyu giddo hee'noommore dikkinoommo ronsoommo eerino woyi ronsoommoti background inkeno horo dixaaddawote albanke maxinete hayishshi'ne yinayihu gede fulle dagate hajora afuu heerinke geeshsha mommoddinayino coyi'no dagate hajora yine fulle coyi'ra hananfummo. Hattee giddo kulayi mereero haweemmo ikkiri mayi kalaqami lawihe miidiyu projekte loosantayi heedheenna Aprili giddo 2017 isaatinni mitte qixxaawo sa'awo. Mamii sa'awo Lendenete sa'awo live sa'aa noona mayinayi lawe koye manna wodhiteyohu Sidaamu budu hari giddoo noota ejjeettuwanke hawulte Foto kayise haare soyenna beetto aja beettooti su'mase diqaageemmo anina pirogiraame su'maati lawe Minaale Shimitti yaanno mettaasebiya yinanni beettootina ise mayitawo lawe title worte ka'e shiqishshanni no live shiqishshanni noona በሲዳማ ባህል ማዕከል የቆሙ ሐውልቶች ይቴ ሀኪ የጸብ ሐውልቶች የጸብ ሐውልቶች ይቴ title worte ሳሚተ ጦንታው ኤጄቱዋን ከሱቅማ ካይሴ ከየት የመጡ ናቸው? እነዚህ ምን የሰሩ ናቸው? በጠመንጃ የታገሉ ምናምን ቦሮ ወሮ ቦሬሲኖይቲ ረገኮ ረጋካ ሆጎ ኒንከረ ጣገንኬቲ ሀጤ ፉሽተ ሳሚተ ጦንታው በቃ ጊዶኪ ሁጢዳ coyidhaari miidiyu hooga tennera maste fushiteyonke qo'lineemmori dino hatte yannara hanafamewoorinni SHN widoonni dawaro qollina di''ikkitino tini laala manna tini xona lowo geya kakkayissu miidiya hakkoye formaale ikkeyo gari hatte dirrisse rayi aani yine ka'ne kulli yiqirta xa'midhe yini wirri wirri tayi gibbu uminsa kireedite hasidheyo daafira hattee agurre ninke ninke gamba assawo gari miidiyunniwa hinge ha'noni miidiyu kuni launche ikki hakko feesbuukete live sa'anna OMN widoo sa'awo qixxaawo sa'anna ayiddira nanayti daggu ayiddira wona yuummo gede sharro dirrite mannuyita ikkite ka'eyo koyeno oosono coyidhaahu hasiisaancha coyidhaari yinayi yineenna ejjeetote miilla ledo formaalii wona yuummoye baara wido noo hasaawa hasaambita ninke corre abbinensara kulleemmo insa koye hasaambe hasaawa ninkera qolte sayissawo mimmituu ledo soorri'neemmo xaandeemmoti mitte guruppete peeje noonke kowiichitina ko'iiti mitte hasaambeemmo lamalate kiiro mereero soorri'nayire hattoo soorri'neemmo insa ledo hasaambummo miidiyu tiime boordinna sira asfetsaame hasaabbu hasaabbe ka'e ayiddira mitte stiidiyo shiimicco fana hasiissaanke formaale miidiyu daa geeshsha yini yineenna mine takaraaya'nayi hansi umo baalcha waraawo hintsi aana indasha minu anna coyishiinsheenna lewu diri kontiraata Sidaamu miidiyu networke baara wido nooti hattee woce shaffantenna lewu aganeya ejjeetto gobbaa noo gaamo gobbaayiditi birra kiisensa fushite interneete eessinayiha networke hakkoye chaalli lewu aganeya kompiitere huuccitine abbidhine hakko hanaffini kowiinino qixxaawo ki'newiino sa'anna ko'iicho nootino South Africahote hatte yannara studio noohu hatte minesi heeritti loosawo baalare isi assawo hakkiinni sa'anna OMNira sonkayitano hatte bubbete saateno horonsi'nayi hakkaa sonkanna hattoonni e'ni loosu aana mixo amandoyiti seedanna haranchote harancho yanna giddo loonsayire hakko yitine amandoyi hakkii dodde loosaati boorde yawu miidiya ayiddira daanno gede assiteyo hattoonni daggeyo hattoonni hanafanteyo te'ee saami ledo no ayiddira hiitto ikkite daggu yitaatano isi ledo dayino daafira doogo seedateninte gedena saam ያው qeecha kayinseemmo gedensaanni tene sharrote kuni miidii godo'le sai qeechana miteekke hakkuyira albaanni wona baraase kayisa agurinte gede kowiicho dagge baatto kaxxitara assini qeechi giddo atino kowiicho daye massagate kayise ammatara assootuna yanne hatte hajubba kulinke. Galateemmo lowo geeshsha baraasino lowore kayiseyo miidiyu nookki daga yaa danqichu manchi gedeeti. Mittu manchira afuu heeriha ikkiro iilteyosi gadacho woleho ku'late afuu hasiisa mitiri ledo raarate afuu hasiisa injokki ku'late afuu hasiisa afuu hoogihero communicate assate kabbaadawo hakko daafira Sidaamu wona noommo lowo daga ikke heere hiitto afuu hoogawo hiitto miidiyasi hoogawo budesi koye ayirrado bude ku'laawa hiikki hoogawo isira afuu hoongo daafira wolu isire kula Sidaamuyire ajishe kulawo Sidaama bushiishe kula xa wona kulaati ያኑት ise መታሰቢያ ቀጸላ የጸብ ሐውልቶች ትዮቲ ኒንከራ እንግዲህ ማጌሺ ጌሻ ዋጋ ከፈለ አኒ በጣም ሎግ ያጊራሬቲ ጃናክ ጀባክ yoto የጸብ ነካ እንትን አጂንሸና ያወተ በጣም ሀቲ ኒንከራ ጊራ ክቴናቲ ካየሁና ሀኩ gedensa mannu lowohu miidiyu hasiisaata lowo geeshsha ammane badhee heere laalaata manni wona kayisiri loyiddaannu mannino miidiyu hasiisaata ammane woyi ninkeno laalateeti e'noommohu giiramme e'nummo Maganu kaa'linke ena kawa xa gobbara daate hajo kainohunni gobbara daate hendoyihu I think di harancho yanna giddo dihendoyi. Dokiter Baalu kayisayi noonke albaanni. Kayisiyo. ግን መከለቀሚ mereeroho Haile Maariyaami silxaane gashshoote agurita prime ministerichu Abiy dayiti fani lewxe daggu. Tini soorro dagguta ninkeno giddora tennera busulle hasiissanke taate amande hasaambita kowiicho noo manni giddo koor nayini nayire manna marantoyi doorroyi ምናልባት አሁን su'ma gana hasiissahero dafoommona kuni manni lowore daafuriyo hakkawaro ምናልባት baraasate hummuro kaa'lattoena Kowiicho Core 9 giddo Dansitao no, Filatao no, Eeliyaasioo no, Kalaa Biraanu Ankarihu no, Habtaamu Sillahu no, Girma Culluqqehu no, Geechino kaa'li Saamino no, wolootuno hatto ikkite lowo geeshsha daafurteyo, lowo geeshsha dansitano hawoommo. Lowo geeshsha ko'iicho hee'ne hasaambayire kowiicho insa qineessitanna saante dikaffallayi ko mannira ofolle loosuwayi fule kaentinni minira raata loosiraare oosichosi layiiraare agure hasaawa ko'iicho heedheno xiimbe yawu laala noo daafira hasaambi hasaambanna ayi tini yanna gobba noo miidii wolootuno ea jammartu isaatiu OMN ea jammartuta ayi ninkeno e'ne daffarre cancanne kowiicho tenne faro giddo uurrisa hoongumma ikkiro minalbaat tini faro cufantara dandiitaata amandi amandita anenna Baraasa kabira tenne hajo adhine dangeemmo gede assini tenne Core 9 ledo loonseemmo gede kawa daate alba wona Baraasino kuleyoona yawu Baraasi waareho yee Baraasi ati kulootto timaati koye studio baallicha waraayo hintsira yinitera hattee aana manna kowiicho hasaawisa hasaawinseemmote hakko ikkikki calla mineno hasaawinseemmo mannu mine xaqqa'mine ማለት ነው kowiicho no atino nootto hakkawaro kaa'litanna hasaawinseemmona mannu hakko noohuno koye noohuno miidiyu hasiisaata lowo geeshsha laalaatiyo daafira Core 9 no giirante lowo geeshshaati taxidhe loossinohuna kabira dangummo Baraasi waareho ani dangeemmo wote Core 9 ledo hasaawa assinoommo yawu dangummo wote kalaqameewu maati ninkenna kawaro kala Dr. Wolassino kawa yaanona ninke hadhara dagge ooso gufidheyo amandoomo pilaane tazaabbaeyo hakka wote tazaabbaeenna yawu onte ooso nunuyitireetiyonke masille ikkiyo baalaho insa madaarsinsara hingi beetesebe atsanara hingi Sidaamu raaphe maseno shiima geya taxxitu ninke ndoomi pilaanenke ba'o yine raayinummona kayinni indegena agaggamme hatattamunni indegena hasaambe Core 9 ledo hasaambe Addis Ababu geeshsha harate noohu maati hiitto ikkine hara dandiineemmo konne miidiya higgaawe assine hiitto assine baatto kadasiinseemmo taata xiinxallo assa hananfoommo hakkoye Ethiopian Broadcasting Authority nayiwa marreemmo wote yawu Itophiyu giddo noohu faqqandayo sase miidiyaati mittu daddalu miidiyaati mittu public miidiyaati nayiwa hakku gashootu anqasaaqasaahu mittu ደግሞ communitete miidiyaati ninke daddalu miidiya assa didandiineemmo woxu diamandoommo uduunnerre qixxaambe hanafate daddalu fiqaade adhine woyinim fajjo adhine hanafate hakkawaro saantime dikkitawo publikehu yaa ግን mangiste uurrisidhaaho gashootu uurrisiraaho gashootu mouthpiece ikkawo ninkera noonkehu communitete miidiyaati konne communitete miidiya hiittoo uurrinsa taata xaano xiinxallo assine Core 9 ledo hasaambe qixxaawote borro qixxeessa hananfoommo hakkuyi aana fundraise assa hananfoommo manna kakkayisa hananfoommo daddaabbete manna woshsha wona lowo manni tenne qinaawa giddo lowo manni waaga baatiyo hambayikkiri mitu arrishshote daddaabbetenne manna woshshinayita haare haraawu lekkate arrishsho umo dartaa saatira hareewuno mitu sagaleno ita agure kae ofolle moole malinohuno hakko waro noo gashshooti zoonete gashshootinna killile gashshe noo kalaa Miiliyoon Maatoosihu konne quchuma gashshe noo Sikwaare wolootuno raaphe kaa'lo assiyo mayiraati koye assiyo wona yinummo gede halaale coorate miidiyu hoogeyota mannu hoogeyoti gudaate lowo geya understand assiyo gashshootuno dagano ejjeettono rosaanono raaphite miidiyu hoogennankeeti lowo geya baddalammo yiteyo hakkiinni baalunku sharramiyo daafinni kuni miidii barra soreemmo daafira dikuleemmona kowi Baraase afara dandaanno kuni miidiyu xintamiyo GA woshshineenna kowiicho xintamiyo xintami gedensaa boorde maraxanteyo boorde maraxanteenna ani koye heereenna boorde loosu harisaanchonna kaa'laancho loosu harisaancho maraxxeyo uurreenna ani mito ontana ምናምን barra keeshsheeti kawi haroommohu huna miidiyu base kaxxeennaati ha'noommohu kunni miidiyira inግዲህ ምናልባት lowo manni daafurrota mannu understand assara hasireemmo lowo manni yeemmota hakkawaro gashshite noori kuni wona kayinsummo manni ejjeetto Badhee heedhe kaa'litu atino Haile Rizoortera fundraise assinummo wote noorichono laootto. Hakkii saeenna mannu raaphe miidiyu halaalenka hasiisaanke yee noosirinni kaa'leenna kuni miidiyi lekkate uurre techo noo geeshsha iillino. Ona konne lawanno. Danchaho yaw seeda mixooti wonantininte gede seedu diri gedensaanniiti Itophiya hedara mixi'ne ka'nohu harinsho hatte yanna noota seeda afoommo daafirano harancho yanna giddoe haammatareeti loosihuna miteekke sharrote giddo godo'li qeecha hajubbara daankera albaanni wona kayise aguroommona gobba loonsayi harinsho injote wo'miteewota labbara dandaao haammatu mannira ki'ne fultinohu wole umi'ne loosiraatina kayinni loosi'ne qeechi gobbaanni wona baraasi yanna gore qarrammiro qaru siqqi'nayinte gede isinni gaazexeenya ikke hoste assanna la'neemmo pirogiraamma ki'neno hatto babbaxxewo sina koyissine shiqishshina la'neemmona mite mite hasaawa assitinayi base gobbaanni hiittoo suudi noote baxxeehunni tenne Dr. Baale ledono kayinsayi agurroommona production hajubba loossa ledo Habte Yaqoobihu qeechi yaw ayino dawammahona tenne tenne kayissenkenni tunceenyu ledonna mite mite loossinayi base hajubba baraasate yanafo. Yaw hige xa oso'linayi hasaambayete sa'noyiti hakka wote yaw qarramme ka'neentinni injaannokki basera marre loonsoommo yino noona sa'noyi daafira oso'linayi hasaambayetena umo hanafami wote yaw Habte umisi interview assayi umosinti productionete aana loosawo baalare yaate. Hakkiinni xa coyi hala'layi dayi hajubbano hala'litayi daggu. Te'ee qo'linikki ti'i dagga. Miidiyaho xonnayi, borrote xonnayi, daga kakkayisate xaqqa'matto amadoottori no. Xagge sa'nita kula hasiissaawe, ninke mayira sharramma hee'noommoro mannaho woleho yawo gede assa hasiissaawe. Tenne qo'littokki tini daggawo, tenne qo'littokki tini daggawo. Hakkuyira xa mannu miidiyu aana loosaahu hasiisaawo. Ta lowo geya leelli xawo ikki manna huuccinanna dayihu interview hajubba kayinsayite aana aanno. Kayinni tennera qixxaawo hoste assaahu mannu hasiisaawo. Hoongita ishine ka'ne e'nummolla. Wona horontayi shiqe coyi'rate dangoommo, tenne qixxaawontayi shiqishate geya e'nummo. Hakkiinni mine hee'noommowa hee'neeti qixxaawo Habte South Africa hee're xorshaahu hee'noommowa hee'ne qixxaambeeti shinqeemmo mine minenke hee'ne Skypete haaraa daafira. Hakkiinni coyi hala'layi harita Diise akkawaawirano mitte studio kalaqa hasiissawo yine Affini qixxaawo yinayita Amaaru Affini show yinayita Amaaru afiino Sidaamu afiino qixxee sa'a pirogiraame ikkitewota mitte haaro hakkuno yaw Sidaamu brande su'maate haa'noyihuna woleho egensiisate gobbate hajubba aanano ninke hajubba aanano Amaaru afiino Sidaamu afiino shiqqa qixxaawo heera hasiissawo yite borde tenne qixxaawo giddo amadantawo gede assite ka'eentinni loosu massagaanora tennera uyitawo. Loosu massagaano base bajete maricho ikkaare baala yaw mixo fushshite shiqishshawo. La'nayi wote coyi wolqa akkeeta di''ikkitewo. Mine takarayya'ne ka'ne studio fanne loonsayiti. Mannuno dayihu hakka wote umo dayihu koye one time donation yinayita fushshe hakkuyi ka'a aganu aganuyino baateemmo yee qaale eihu ei hakkulla qaxxali. Indegena manna kakkayinse xaano no Sidaamu SMNira woxe kaa'le yinayi dodate wole ajandu qarrisi. Ninke loonse inteemmoreeti, uminke loosi noonkereeti, mini hajano hee'noyiti manni gobbaati, e'ne fulle dodamme hee'nayi heeshshooti. Hattee giddooniiti xa kuni ajandu daanno daanno. Hakkuyira xa loosu massagaanono baalunku kiisesi fushshayi loosaahu ikkinnina baantayisiha di''ikkino. Tenne hajo aana garramaayiri. Ninke kiisenke murreemmo, ayyirete saate uyinayita fulle ka'ne manna hasaawinseemmorono coyi'neemmorono hatto ikkineemmo. Ninkeentilla zooro zooro. Wona yuummo gede xaanono manna woshshiniraa yinayikki gede wolu wolu ajandi daanno manna wolurira horonsi'neemmo. Ma'late daggewota hiitto ikkine sa'nayi. Kowi ka'i gamba assine hedo kawira qolle sonkeemmo yoommo wonano. Togo yee gobba noo manni togo yiinona togoonni ikkino togoonni ikkino yinayita malammayi daafira wolurira horonsi'neemmo. Tennenni mixo amande shiqinshoyitera bejete ajjeenna hattee Affini show Dr. Bahailu mine basementete hananfoommo umo umita Dr. Redeti ane hee'noommo Saamino Dr. Bahailu no Faani umisi kaameeri kaameeru dino Faani Alemaayyehu umisi kaameeriiti loosaa production umisi loosaa kompiitere dino umisi loosaa baalare hattee loose soyennaati sa'aahu qixxaawu hatto assine hananfummo ganaa beezimenteno ajje ba'u hakkiinni Virginia Habtaabiiti yinanni beetti ofise noosi ofise marre isiwa eessi'ne uduunne mito 4 ontu agani geya isiwa loosa hananfummo hakko loonsanna Dr. Redieti Marylandete Baltimoorete heerawo Maryland University loosaona umisi kiise Uberete kaffa'le Virginia afo xa mulla Sidaamu hajooti mundeete isi gana sidaanchuno dikkeyo beettu Debuubi kadameoti xissitaasi lowo geya hakkuyira gobbate hajarano aliidi sayinse xiwani kuni mitote fulle coyi'nayihu xissaasi hakkuyira fule coyi'rara isino sharrote giddora eona umisi kiise baate daye ninke ledo qixxaawo loose Virginiaho loosu aana noohu loosu fule kae saeenna hawarro daafurro 7 saate loonso manni marre ka'ne ninke hakko qixxaawo loonse Virginiaho mannu ofisera loonseemmo hatti ganaanni ofise beetu qayyadhe wole waranna xaano no mine soorridhayi ba'aate gede uduunnenka gophinoommori qolle mamira dangeemmo Dr. Bahailu minira dange makiinu galaati garaaje noote giddo loosi'ne hakko qixxaawo hattee macarrashu geeshsha xa uduunnu gamu noohu hakkootina ninke yine hedhinoommori yaate SMN widoo shiima shiimaaddare hirri kompiitere hirri macarrashaho wona Faani umisi loosayi no yoommo teyo kaameera mittono dirroyi gobbaanni ninke uminkenni Skypetene hidhinummo kaameerubba gobbaanni wolere SMN hirtewori nookkiha tennenni umisi loosanna koe SMNra hirroyihu hakkono hattee qixxaawo yawu muli barri geeshsha sayinsayi keeshshinummo togoonniiti umbayi ka'nayi kiisenke fushshinayi SMN akkaawunte negeetiive aawote donde marre ka'ne mikiniyaatu miidiyu umisi baantayiti staafe nafa aguro miidiyu umisi woxe hasira internetete kaffallayi kifiyyi no subscribe assinore kaffallayi no duuchuri noosi hakkuri hakkuri kaehunni umisi itaa ikkeyo daafira xe'aawote kiiseteno donde fushshinayi manna mitowote mereeroho በተለይ ሪፈረንደም ራይተ ka'u gedensaanni mannano gamba assira jammarrummo mereeroho mannuno shiimare tugi hatto hatto assinanni nookki wolqayi hatto ikkinayi tirantayi konne qarra baala sa'nanni xe'otenni kayinni dagate hajora dassi yaannonke በቃ loonsayi hee'noommo looso agurre dangoommo saaminanni qaxarroye manni daa hoogeenna qixxaawote hafte qaxareyo mannu daa hoogeenna hattee diwate ninke hasaawa assate donde dange looso agurre dange uduunne qayyadhine e'ne ka'ne hasaawa assinoommo barri no halaale coyi'rate na duuchate sa'noommoti kayinni tashshi yaannonke sa'e hasaawate tashshi afaani inde fotubba istiidiote giddo hunkiinayi ikkinoommota baala isi kayiseoti foto xaggete woreyoti isi angasi amadi wore na bakka injaannokkiwa minekki heerittoro qarru dino istiidiyo assatto wote wo'muri wo'miyowa ikka hasiissanna kayinni marre ka'neentinni loonsayi base injaano hooggunkero dagayere afoo ikkino meu meu urde fultayi no wole daga hattee qola hasiissawa bayansi baalaanse assatena hatteeti sa'noommoti xagge lowote coyi'nena digooffaatena Garajete minitaona isikka girino hakkurinna woloota tunceenyubbate kayisino ያ ገለቴም እንግዲህ ያው ሚዲዩ ise waannu mannu raasreemmo maale sakkawaro noo huneeti Sidaamu qoqqowo xa'meena baalu ganaano Sidaama Ahadawuyaani gantaano Deedeni ganaano Hawaasa taqaraammattinara togo Itoophiya huntinara Itoophiya gibbine togo በቃ yaannokkiri dino diingara በቃ ወይም wole manna fushshitine shorritinara እና በቃ mayyee kullo yani mitto mancho xibbunna onta professionaale gantanna umosi gargadhaa gedeetil ninke miidiyu ogimma dinooreeti insa miidiyu ogimma noonsareeti professionaale yanna noonsareeti mittenge GoFundMe fanniha ikkiro 203,000 doolaare aamannaati ninke gini konne baala gargadhate yaw sammin ofolla gimbeeti affini jammarama hasiissaa yine amaarinyunni koye kaawuntere assatene hananfi hananfi wote ane raa fushshini fushshinayi wote faaninna habite ledo amaalame fushsheemmo wote woce mayi dagga lawe wode lemoo kume daggaati ruu hasiissaati mine takaraayya hasiissa kaameerara hasiissa yinita ይሄ tenne didandiineemmo mannu ninke yaw shiimaho noohuno aate no shiima geya ruxxi yaana Didandiineemmo nayine hiissino xaa yinita bakka faaniwa kaameerano indaggaxame ninkeno hee'noommo sammine jammarro yinita jammarra yaw redieti Dr. Bahil afiyo jaalaho Dr. Bahilura redieti daawo isinani beezimentete sagale intayi xarapheeza hanafi wodhineeti hananfoommo hakkawaro green screen no dino lawa hakkawaro jammarrummo hattee faani mare ninkewa qadda'e kae qadda'inota hashsha haare ofolle ise edite assa uduunne duqqe daanno wote ayirrado hakkoye uduunne duqqe daawo isi haraahu sajjoo maayile maye 45 kiiloomeetireeti daannoom 45 kiiloomeetire haraawateno 45 kiiloomeetire ikkitaate nadaajesi kaffa'le daawo umisita makiinasi nadda'e daa uduunnichosi umisi xaqqa'ma koye baala assa dikaffalla mittore hakkuyi aana ደግሞ birre aawo isi North no daanno 6 saate nadda 6 saate adhitawo hariro habte ka'aanni assaare umisi uduunnichooti xaqqa'maahu ofolle galaaho ninke tekniike egennoommo habte taxaabbitine ikkiro kaameera live fushshe manna daraddare isii xa'ma isii switch assa ati kabbadda afinori audio manage assa gitto ikkiro lamenti qarrissaana ለምሳሌ atinna በራሴ hasaabina ikkiro isi ate xa'me kae ate switch assate koye application click assaate raaphite leelta togoo qarramaa loosa faani togoo loosa akki wona yii gede xawona Virginia marre loonseemmo ani sajjoo maayileeti nadda ereemmo xaano ወደ 45 42 kiiloomeetire ikkitaawa nadda ereemmo Bahaylu Dr. Bahaylu loosu fule 7 saate loose daafurrohu minira raata agure isino indegena hakkira Virginiara baraasino loosaawi agure harawo hakko marreemmo wote hatte studio uunke beettino 7 saate loosira keeshsheeho xa ninke agare agara keeshsha noose hakko hashshi 2 3 geeshsha faani dayinohu uduunne duqqe dayino duqqe dayinoha ደግሞ setup assa noose biddi assa noose yanna adhawo hakko hasaambeemmo hakki hatto assina loonse mitte ge saaloommo maatani redeeti ninkera yee xawona isi yiinona 150 ወይ 200 $200 geya kaffale dayino ninke Sidaama miidiya neetworkine Sidaama mandeeno umo gini birre dinonke kaffalleemmotina saalummo hari aa hoogankenni isi gini qarru dino yee hari yaw wona baraasiinte gede ደቡብ ወይንም ወዲዲ manni kadammotera giiramawo isi hakkii hatto assawo hakkii sa'ne Dr. Bahalu garaajera jammarreemmote arrootina garaajete kuni air conditioner dino iibbawo bakka koye giira daabbote mini gede iibbawo hatteera mereero mereeroho uurrinsanni shunkee fii'neemmona agare uurrisinkenanni hattoo jammarrayi hakkoye murmurate kabbaddawo yaw programma la'e murmurte edite assite seekkite background isite sayisatena hattee baala loose faani aqarrawawo hatto assine sayinseemmote ise professionaale labba garrama koyicho affini programme kawa loonse shiqinsha mannu studio noonke alawa togoo loonsanna koye assineemmo korkaati maati lawe giira xo'ayikki gede mitte ge uurriha ikkiro እንደገና kaba diilliyo hakkawarona iilliro nafu dambete lekkate dikaxxeyona ninke agurrumma ikkiro giira ba'awo ba'uro xoe ba'a yine waajjineemmo daafira assineemmo togo assinannaati dayinohu mitte kowiicho kayisa hasireemmoti habte 3 saate misa itikkinni isi maricho uurrinsannaatiro diafoommona 3 programme sayisiyooti back to back sayisiyo ofolle hakkii sa'eenna xaano ninke gobbaa loonseemmore ምናልባት 11 11 ራት ኢንተርኔት ሁኔና ፕሮግራም ሳይስኔ ጩፋ ወግነ ጩፋ ወግነ አክሰስ ኮ ሰርቨር አክሰስ አሳ ወግነና ሀሸን አብቴ ወደጎሎሞ ጎንጣያ ሳጤ ታክነ ጎንጣያ ሳጤትና ኢሶቲ ኮ አማሩ ክልል ራት አከባሮ ራሽን ሁና ሰርቨር አክሰስ አሳ ወግነ ቀርንትኔ ኮነ ባላ ላአተ ወቴ ሂቶ ማኑ ላይክ ላላ ነው ሲሮ ኮ በቃ አማመ ሎሲዮ ወገዴቲ ጸጋዬ badheeno Maarqoos Waarenaahu PhD loosaahu Jarmanete noohuno Faani badhee loosaahu Moges Arizoonaho noorino kuni mannu raaphe amo Muaaba wona Sudaanete noona Muaaba Huseeniiti nayo isooti audio anabbawaahu kowiicho noo mannino hakkawaro Muaaba kawichi Tafarra'o Saamu'u ki'ne'o loossine sokkine mannu baalunku bakka afirire tuga dandiire tuganna sunfanniiti koye tatta'eo hocco sunfayo gede sunfa sunfa sunfannaati xa suude amadeehuna wona yiitto gede kayi dassi yaanke halaale coorate ምክንያቱም maati Sidaamu hajooti kageeshshi dagara hiitto mittu miidiyi hooga kageeshshi daga budese leellishidhaati xonniyoosiha ayi di togootina tini di tsabete hawulteeti di di xabe gibbote hawulteetina xaaliyaanete ledo sharramtaareeti wori hawulteeti Itoophiya hulata loosiyo manni hawulteeti Diinsa mishsha gedeeti nene ku'neemmo hiikke afii hoogaanke taata amadiyo mannaati togo assehuna sharrote labbaa actually miidiyu tumse sharrote. Miidiyuun tumse yaa xagge kaare anfayi harateeti sammine kayinsanni kageeshsha semmine jubbara halashshini tuga sambino digennoommo mannu miticho rosicho ikkaare afay harasiisa daafiraatino gutu laalante heedharaati kayisanommona wona ittonte gede kawaa noota mite mite jifanno laeemmo roorenkanni habte kakkau lowo geeshsha maala'leemmani bilbilaho በቃ hasaawu uurrara dasiro akkawe baalichi wuraawutera mitte kompiitericho namandoete hatteera martine hoste dassitinay mayra goxxinay abbe yanna hammatare assinay sa'nona tenne widoonni Iyyaasu isirodi kaameeru misilla raasawu seeda yanna hakka mitte loonsoommo daafiraati loosu daye hattee koppe asse geleele lee lamala saate harawu tunceeñino yaa hammatu manni badhee noore hawa hasiissawakki daafiraatina semminni kodeerra ikke uurrate hammatu manni badheenno xa kawira daggina laatto woyte lowo naaxxaati macciishshantaa heona doogo sammine la'neemmo woyte seedatina sammine sa'nammonte mite mite ki'ne gobbaa heedhine loossinoytano mite mite arkayivete misile ki'newa iillinshe ka'ne wirro hasaawinke widira hingeemmo affini shoole damadamihunno mite mite hafte loossa semminne jubba misilla ki'newa iillinshe wirro hingeemmowaati ikkawo. Shiima yanna adhineemmo ki'ne ledo hasaambeemmo Sidaamu sharro maa hasireeti Sidaamu sharrameehu Sidaamuyiti altimeete goole woy altimeete goofimarchu ajuuja sharrote ajuuja maati xa hee'noommo deerri woy xa Sidaamu dagano deerri maa labbawo sharronke gafa ganteyonso ma deerriraati hee'noommohu massinayi hee'noommo maa assa hasiissaanke yitaare kayinse ka'ne hala'ladunni dandiinummo geeshsha ninke widoonni woy tenne yannara kayinsammoraati. ሰላም ጤና ይስጥልን ውድ ተመልካቾቻችን፣ ይህ በሲዳማ ሚዲያ ኔትወርክ በየሳምንቱ ወደ እናንተ የሚቀርብ የአፍኒ ፕሮግራማችን ነው። Xaagiya noo daafuri tirgume afiraahu doorshu barra mannu baalu fule kae kaade tugirooti. Bashsho assinoonnihunni roore xa milli yinanni yannaati xa yaate. Techono lame wosina Sidaamu hajo aana hattono gobbanke hajo aana hasaawate ha'ne shinqoommo. Ayirrado harunsaanonke harunsinanni SMN wosina hasaawu yannaati. Wonanku kayinseemmo hajubba aana illachishino mite mite misilla harunsine birrooti hingoommohu xaano hasaawinke digoofino harunsinanni gede birrooti koyiseemmona jeefote hajubba widira hingeeti ha'nayi hee'noommo wona kayinse agurroommo miidiyu kune safame dayi harinsho batinyere kayinsoommona miteekke godo'li qeechire kayinso Sidaamu sharro giddo safama calla ikkikkinni safami gedensaanni haammata qeecha fulewo gedeeti ammannayihuna kayinso mite mite hanni baraasate hananfe. Maahoyye dancha xa'mooti yawo wona miidiyu mayira uurri giddonke laala hiittoonni ka'u yinayita duuchare kayinsoommona miidiyu kaima yawu seeda yanna mixonna harancho mixo noosi miidiyu mare mamira iillawo yinayita yawu borrote pirojekte develope assineenna hanafa ikkiro umo illacha tungoyehu sharrote miidiyaati. Bagadoho olu olaho horonsi'neemmoho qasayi noonkehura tumo qo'lineemmo duucha ragaanniiti fultayi noohu luuxxe kawaano kawaano koye wayi mituwi fulaawo gede tenne xoyissirittokki tini fultawo tenne xoyissirittokki tini fultawo hatteera tumo qo'late sharrote miidiyaati yineeti uurrinsoyehu dankummo doogorano coyi'nayiri noo hige Itophiyaho soorro daggu gedensaanni fanneeti agurroyehu baxxito gede coyiratto hakkoyinni kaehunnino baalemuya ikkeyokki manni woyinimmi miidiyu handaari roseyokki manni nafa qixxaawo qixxeessayi shiqishawote Samme wodanisiidha noota coyirannaati sa'noommohuna sharrote miidiyaati. Sharrote miidiya ikki geeshsha sharro hattee jeeffaa gede assate mannu koye lubbote noo manni manchoho yinayihu assewori ledo xeinse la'nayikkireeti assehu miidiyu beteley Sidaamu qoqqowi daye goofa geeshsha noosire assa hasiissaasire baala asseyo halaale coyi'rate. Na Sidaamu sharramayi noohu Itophiya hunateeti, maricho assateeti, wodiido diigateeti yinayire kayinsarira kolle halaale amadeeti sharramayi noohu yinayita mannaho macciishsho macciishsha hoogo macciishsha afiinni fulle coyi'nayi tumo qo'linayi hee'noyihu hakkaanniiti. Hige la'noommo wolu miidii hiitto asse kae Itophiyu giddo noo miidii hiitto asse kaeentinni qixxaawo shiqishaaro hiikkuyi qarqarita shiqishaaro hiikkuyi qarqarira illacha tugaaro anfoommo. Konnira Sidaamu miidiyu network yinayihu su'mu umisinni umisira afi'rinoho mannaho fane la'ahu mannu he Sidaamu miidiya afi'rino miidiyu network afi'rino Sidaamu jawa dagaati zoonete heeraaho togo ikkehu yaannoha mitu halaalanyu manni farciraho halaale na ka'noyihu sharrote miidiya assineeti ka'noyirira manchu beetti lubbote noohu assaworinni xe'eyokkire asseyo riferendemete yannara assinoyiri hakkuyi kawano ikko techo geeshsha wayi ka'ayi xe'eo seekko xe'a hooggo assayi noorinni miidiyu assa hasiissaasire yawo assayiti noohu mannu kayinni agarewo hunna laalaattosi garinni dagate miidiyaati yine amandoyi daafira seeda mixono harancho mixono amade dayino daafira yawo mannu mitoote afa hoongeteno Sidaama yaanno su'ma amadde mitte uurrinsha uurritaa wote baalunku kileeme assawo Sidaama yaanno daafira kayinni Sidaamu wo'munkunni amade kaeentinni iso lossirayi noosi togo assirayi noosi yinayiti noowa heedheenna qeechasi ani umo uurrinsi wote uurrinsoyiha harancho mixo amande uurrinsoyiha fuleyo seeda yannayi amandoyi mixosi kayinni albillicho loonsanna fulawo yee hedeemmo biddi assinayiri xe'eori duuchuri no xe'aari duuchuri no la'aa manni aanno komente heedhawo Sidaamu daga umisenni togo ikkonke yitawo heedhawo fajjo haa'noyihu kontentuwate gobbate higge fajjitawo gari hiittoo qixxaawubba sa'a hasiissawo isi hiitteeti roorsine sayinsayi yitawo garinni doogosi haraawori heerawo hattee baalanta gamba assine xaphi yino garinni kaa'lo te buichono seekkine anfeenna albillicho kayinni iilla hasiissaasiwa iillaa heedeemmo ninkera mitte xe'aanketi dino baara widoo noohuno hendeemmorino ninke Lendenete mitte studio heedhawo yine hendeemmo Ingilizete Kanaadaho mitte studio heedhawo yine hendeemmo Diisi nooti studio hala'lite batidhawo yine hendeemmo kowiichi Finfinne Addis Ababaho studio fanne hakkiichi sayinsayite heedhawo yine hendeemmo tini baala ga'a ikkiteenna la'neemmo seeda mixo amandoyite giddo yee hedeemmona ani kaimanke sharrote giddo dangumo doogo giddo lowo qeecha fule dange iillinummowa qeechasi fuleyo yee ammaneemmo ane gari. Kalaa Saamuel. Yaw anino baraasi ledo sumuu yeemmo. Miidiyu bagadohono wonqoteno wono yuummo gede wonqoteno yaw bagadohono woleho hedokki sayisiratto alaamakki budekki sharrokki wole ደግሞ Sidaamu giddo mittimma kalaqate lowo qeecha fuliyo yee hedeemmo. ምክንያቱም korkaatuno Sidaamu sharro qara fultawo gede qoqqowo ikkineemmo gede assiyonko mittimmate yee hedeemmo. Mittimma daate ደግሞ mitte basera hige Sidaamu alba ma'laawote mitte caaleho ofolle ma'le hakkiinni gudumaaleho ma'leeti hassaabe mitte assire affini afitto wo'mitu yee hakko ani yoroommo yaanni mitte assiri gedensaanniiti fule kaentinira yaanno xa hattoo battala dino. Hattee battala gede ikke loosiyo Sidaamu miidiyu network yee hedeemmo. Ati fulte coorattote ate hedonna ane hedo xaaddiyota afeemmo ati miidiyaho fulte cooratto ani miidiyaho fulle cooreemmo afamiyokki manni nafa afamaa gede hedo addi addita afire kae giddo noohu coorate afamiyokki manni fule coore cooraa ikkiro mitoho nafa mooraale ikkawo fule coorate fule sharramate eweli sharrameenani ikke gateemmo eweli togo yiiha ikkiro aha anetino hedo togooti mittee ma'late mittee afate lowo qeechaati fullo hakkii saenna wonano gobba saambanna kuloommona kuni miidiyi noo daafira Wolu miidiyi hasiri gede Sidaamuyire hasaawa didandiino. Kowiichora waajjiyo alba lawishshu gede isaatiiti hasidhu gede hasaabbaona miidiyu kuni uurri kawaanni lowo geya badhe higge ruxxiteeti agurtiyo. Wolootuno hatto ruxxita deerraati iilliteyohu እና lowo qeechaati fullo. Wona baraasinte gede hendoyihu Itophiyu giddo ara hendoyiti seeda yannaati heeri gin rahe eeo. Ei wote miidiya kawiicho wona hige kuloommonina xa lowo manni duuchunku expect assaahu expect agadhaari no kuni miidiyi ikkara hasiraahu. Layinkihu qoqqowo afi'ni gedensaanni Sidaamu giddo noo manni no addi addi amelekaakete amadaa dayinoti no hige leelteyo. Wona mitte assite amaddeyoti Sidaamu qoqqowo ikka mitto ajanda afire noo manni tenne qoqqowo ikkini gedensaanni hige farsha yaara ajandu baino. Komen ajanda hoogara huneeti noo daafira mommodda kalaqanteyo. Xintami wote kuni miidiyi no xintami wote dagate miidiya ikke komunitete miidiya ikke uurreyo. Uurri wote koye komunitete miidiya restrikshiine noosi. Higge minaalbaate affinara dandiitanni. Restrikshiine tini maati? Ane afoommo geya ikkiro higge qayyara hoogero. Kuni miidiyi poletiku fule hasiri gede cooraa dikkiyo, kiritисaayize assa cooraa miidiya dikkiyo. Roso laeehunni, fayyimma laeehunni, addi addi maaberesebete woyim dagoomu giddo roso aate huneetaati ikkinina mitto poletiku dirijite fule kiritисaayize assa miidiya dikkiyo komunitete miidiyi. Hatte laanfe noosi. Private media ikkirootinna wole ikkirooti hatto ikke afoo fane hasaawa dandaao. Hakkii sa'eenna minalbati wona uurrinsi wote miidiyu kun uurri wote gashshootuno kaa'leenna fayinaansete kaa'leenna irkoteno kaa'leenna tekniketeno wona daddaabbe tsaafateno yoommo erino. Hakkuyi gedensaanni kuni miidiyi hasiri gede gashshootu aana hasirire cooraa coo miidiya ikka hoogeo. Mikniyaatum gashshootu doonna irko afidhaa hedhe insa qoltira saxxino raa ikkite. Gini daga agartaahu maati xe'nore beteley gashshootu aana xe'nore fulte ka'entinni hasidhi gede kiritисaayize assitanninna raayitaa cooratto gede expect assa. Gini wona yuummoyi gede miidiyu kuni miidiya loosate birri hasiisaa, womaashshu hasiisaa, loosaasinete kaffallayiri hasiisaa, maateriyaale hasiisaa, wolere hasiisaari no. Hodhishshu hasiisaa, addi addiri hasiisaa. Konne afiratto kawaa ikke heereenna kaa'lotenni insa qolte raa yaate diikkawo qarrisaareeti. Gin hatto yaa yaw dagra gashshootu miidiya ikke raa yaa dikkite. Tenne kayi lowo manni understand assa yaa dilawa. Wona baraasinte gede Sidaama yinanni wote baalunku ninke dagate widira hige calla gashshootu giddo xe'nore sammi kurkure fushshaa miidiya ikkaa gede agadhi. Kayi giddoo noo halaali wona dangi wote private media woynim daddalu miidiya uurrisa hoongi geeshsha woxu qarriyo daafira hakkii sa'eenna wona komunitete miidiya uurrinsi uurrinsi heedhe demmo woxu womaashshahonna kaa'lote gashshootu doonni irki'nayire ikkini insara irkidhe heedhe insa qolte fulte ka'entinni hasiritto gede afoo halashshite ka'e xonaan mannu kiritисaayize assa lowo geya didandaatto. Yaa tini mannu afaraati ani yaa noommohu. Ikkollana kayinni xaanera lowo geeshsha hagiirsiiseehu maati? Umihunni Sidaamaho miidiyu noosi yinayihu. Sidaama miidiya neetworke Google assitiro nafa afirattoreeti. Sidaama miidiya neetworke yaa Sidaamu dagate miidiya. Xa ninke la'e lowo mannaati jammarteyo. Hadiyya jammarteyo, wolootu wolootuno jammarteyo. Hakkii sa'eenna Sidaamu giddo noo qoqqowo ikkine ka'neentinni umonke dandiine techo baandiranke qasi'nammora kuni miidiyi wona yuummohe manni raaphe waaga kaffaleenna wona kulaa habeemmo koornaayini giddo balayoo no wolootuno no baraasi waarehunna gobbaa noori boodete giddo noori no bucheoo no Akililu Saamueeli yinaayiri no wolootuno su'mansa koye gana dandeemmokkiri noo manni kuni duuchunku hige tarabarrabeehu Sidaamu qoqqowu xa'mo qara gantara. Kuni miidiyi hattee qara ganate qeecha fulasin lowo geya hagiirsiiseyoe. Hakkoye fule kaentinni xano ayimmasi amade kaentinni taarikaawe miidiya ikkasi. Konne miidiya okay isi hiitto uurrine ka'neentinni wolete matsaafa tsaanfoommo hakkoommirona wona kulleemmoti umise mitte mittenti haja lowo taarike tsaafa dandiino. Konni daafira wonati yoottote gede sharrote qeechisi maati yoottohura Sidaamu qoqqowo ikkaa gede hasaambeemmo battala ikkiyo, hasaawe xaadisi'neemmo baatto ma'lineemmo battala ikkiyo, hakkii sa'eenna wolu olloltaakkinna ganne hoodhineemmo wonqo ikkiyonke, hakkii sa'eenna demmo hedonkenna hajanke ninke afiinninna ninke rayinni horonsi'neemmo miidiya ikke kaentinni inde urdete gedeno horo uunonke. ስለዚህ ejjeetote movement no ejjeetote millimillo kawaa kaa'lo asse qoqqowo ikkineemmo gede lowo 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 irko assiyonke yee hede. Haammatareeti ki'ne gede yaw ninke giddo loonsanni no batinye sayinsoommo daafira farcira dandiineemmo ninkeneetire ninkenni kullammonte muli maate ikkiyo manni kulo yinikkiina hatte sharrote harinsho giddo assinannikkiri dino roorenkanni koye qotenkeno tuqu xaadooshshe ikko gobbaa noorino Sidaamu su'manate assitaakkiri dino. Wole ragaanni manchu manchu gede huniyo soro Saamueeli hunikkiha ikkiro Saamueeli huniyolla yine shiqinshayi ikkina shiimmaadda soro kalaqantinota dagate gede riqimbe shiqinshayire kuri su'mannayire su'ma gargarate kayise budeno ikkiha ikkiro lawishshu gedera Fichee Cambalaalla yinanni xaaddote finco hananfoyihu konni miidiiti umi yannarana kuri kurino loonsayi sayinsoyi riferendemete mannu kakka'aho gede qoqqowu hasatto mannu huwanyo ikkado heedhawose gede hatteera ka'aanni gashshootu sayisaa sokka wole ragaanni gashshootenna daga xaadisayi no jawa qeechaati godo'layi saihuna hatteella baala sayisayi no kayinni guutewore heerenna dikkiyo mannu wolqa lowo geeshsha bikkadote kaameeru kiiro lowo geeshsha shiimatena wona gede xagge borreessinayiri heerommo ikkiha ikkiro batinye rosicho aara dandaannona qeechasi halashshine kayinsammora dandiineemmo. Coyenke xaphi assine ha'neemmo woyte kayinni mitte xa'mo xa no xa xaade no mitiimma wona kayisa agurroommona ikkadu studio halashsha hasiissawo mannu wolqa bajete babbaxxewore heera hasiissawona xa xaaddewo mitiimma sa'ate assa hasiissawore kayinsoonni. Maahoyye dancha xa'mooti yaw xa miidiyu Sidaamu miidiyu netiworke yineenna wonage kullumo su'mi baalunku jawa su'maati mannuno afewo jawa su'maati la'ahuno wo'munku Sidaamu miidiya afirewo jawa dagaati yaannonke dancha su'ma afi'noommo. Kuni miidii xe'ote ledo wayi ka'anni daye kawira iillehu yaw baara widoo noo qarra minekki noo qarra laootto laoommo ani kowiichono daye kaeentinni la'ayi noommori no. Ninke qoqqowo ikkinummo gedensaanni xaphoomunni mittu miidii ikko lamu miidii jawu heera hasiissawo. Jawu miidii umisi qae afireyohu su'ma jawa borreessine worroyihu mannu daye kaeentinni rafana uurre hasaaphaaro heeriro miidiyunniwa rafana dira fuli mannu yinayihu Sidaamu mangistete Hawaasi quchumu jawaho konni giddo jawuri heera hasiissawo. Hakku yaw ikkeenna dila'noommo hatti yaw mixo amande ka'ne loonsayi haja ikkitara dandiitawo mangistete widoonni. Kuni miidii dagate miidiya ikke borreessame wayi ka'ayi afiriwi xinqirayi kaa'linanna gashshootu kaa'lanna roorenta yanna alba demmo qaale eo manni umo uurrinsi wote mittege qaale eo manni hakku damooza diruyiha uyino manni aganuyiha uyino manni diruyi murre gundanna eanna qaale mittege ei manni aanna hige woxeho woxu mitte hinge calla worre duucha hinge kayinsayi wote noowa ofolle dagara coramayi lexxayi umisi abbine leda hoongiro haa'nayi calla ikkiro goofa noote woxu goofanna qarrantinayi sa'inayita macciishshinayi hee'noommo irko martine xa'midhinanna irko assinanna loossinayita macciishshinayi hee'noommo. Tini kayinni kageeshshi miidiya lemina shoole saate bubbete saate afi'noha shiimu hintsi giddo uyinoyi base mulla uyinoyita giddo heere loosaaha hakkoye mannuno afaa gede fojono assa hasiissawo lowo xe'oyi loosayi no wo'mewosiri dino hige anfayi hee'noommo mittu miidiyu marichi wo'ma hasiisseenna miidiyu gede ikke kae uurrawo yitaati umisiti worroyiti mesferte noosi hattee wonshewokkiha dagateneeti hananfoyihu xaano hakkuyinniiti sufameyohu lexxewori nookkita anfayi hee'noommo. Konnira miidiyu mangisteno dagayite miidiyuno dagayiho gamba yine ka'neentinni kayi hasaambe wona yeemmo gede mittimmate hasaambe ka'ne hajo la'awo bissa baala hasaabbe konne miidiya dagayiha ikke sufamaa ikkirono daga ledo uurrinoommo yite ka'e borreessante aganu aganuyi konne birra baanteemmo diruyi kageeshsha ikkawo diruyi kageere xe'ewore hirrayi loosaasinete kageere baanteenna ee ikkawo birri dagate kiise fulaa yine ammanneenna hattoonni sufamaaro hatto assinayi dee'ni daga togo assite ka'eentinni baatte aganu aganuyi eessiteenna togoonni correenna wolqansa dagayiti dikkitewo yannano bushate yinayi ikkiro mangiste dagayita ikkitu geeshsha mangiste Haadhe ka'e mangiste gamba assite ledde wolqasi gotti assite leellawo gede assite leellawo ofoshshiishshe xe'eore wonshite dodamme ka'neentinni Sidaami giddo noo woradda ha'ne iilline baalare sayinsayiwa live sayinsayi pirogiraame heedhawo ikkiro hee'noyi base live sayinsayi uduunnicho hirrayi gede dixorshine abbine ka'ne live sayisatenna wolu miidii gede xe'eenna siitilla hasibii xinqe abbe ka'eentinni koye mine daye sayisayi noo ikkinina lowori hakkiinni iibbado mashalaqqe noo base sayisate shiimuri hasiisawo hakku hirama hoogiyo daafiraati hatto ikkina hee'noyihuna tenne xe'oyi sufama didandaanno. Hare ka'eentinni dona ikke ka'eentinni badhee worroyiri sufameenna daggaa ilamara iille dafawo konnira woxu wolqate badhete miqichooti yinayi duuchurira woxu kaa'lo hasiissaa daafira malama hasiissawo hasaawa hasiissawo hasaambe sumuu yiniwa hingeeti ha'nayi dagate hajara mittu manchi calla muro sayisaati ikkeyo hasaambe ka'neentinni gamba yine sumuu yinoyitera muro sayissawo bissa heedhawo hakkoyi garinni kuni miidiyu wolqasi lexxe hala'le batire Addis Ababaho istiidiyo fanneenna hakkii sa'aa qixxaawubbamosi live sayinsayita wolewi hinkii'line wolewa marre qa'mi'ne sa'e ka'eyoota qiiddeyo mashalaqqe sayinsayinte fulle wolu miidiinni gede assine mayike Sidaamu miidiyu netiworke yinayita albaanni qanse xaphoomu ministerichi umisi aanno xawishshuwa wolootu uyitaa xawishshuwa hakkiinni sayisa dandiinayi kaayyo afirawo gede assine ka'ne xe'eyoosire wonshine hara hasiissawonke. Halaale coyi'rate wolqanke dajjeyo daganke dajjeyote daganke gobboomu deerri assinarra duuchuri ifanteyote kaa'litawo wolurira kaa'litawo umise qaaqqono umise afoo ikkeyoha illenna maccate yine ka'neentinni qaaqqinke gede agadhineemmo yine coyi'neemmo miidiya wo'munku hatto assinoonkere uyine ani halaale coyi'rate malamalla hasiissawo malamme ka'ne taashshira hasiissawo malamme taashshiniwa hinge ha'ne konni miidiya xe'eore wonsha hasiissawo tewo ga'a yinayi hajano diikkiteyo miidiyu wona yuummo gede woxu hoogiro cufama mitte hinge hattee saatelayite kaffala honge ka'neentinni hoongummoro qole abbate umise doogooti harissawo seeda doogo qolle ha'ne woy mannuyiwi takaraayye loonsayinso hiikkinayi yinayiti umise yanna adhitaata diikkiteyo baantayi baatooshshi Sidaamimma qarrisseenna keeshshitinoha ikkawo ki'ne ikkinina wo'mate wo'miteenna ha'ne keeshshitinoha diikkiyo wolu baalemuyi gede ikke makiinna mitto mitto amaddine wo'ma kaameera amaddine pirogiraame loosirate injiiteyo basera adhine ofoltine loossinayi hee'noyiha diikkiyo live noowi sayissinayi hee'noyiha diikkiyo kayi mundee qarrisseyo manna agure hune ba'ate no dagunchu macca amande ka'ne agura qarriteyo gede ikkitine heedhinoyita anfayi hee'noyina tini taala hasiissawo hasaawu yannate hasaawame kuni miidiyu ragasi amade ka'e xe'eyoosita wonshineenna wolqasi wo'mante loosayi haraaha leellameyoha ikka hasiissawo siita hedooti ledeemmo woreemmo. Ane hedo ikkito ikkiro Sidaamu miidiyu network iilleyosi qarri I think qoqqowu giddo noo mommodda ledo amadamaa yee hedeemmo. Hakkuno maati minalbaati wona yuummonte gede gutu ajendi baioha lawaae Sidaamaho. Hakkuno maati ለምሳሌ qoqqowo ikkiri gedensaanni mitootu ayi xa qoqqowo ikkinoommona latishshaho xa hasiisaankeho yaanno. Mitu mitu ayi loosu dino danchu gashshooti dino mooru batireyo kuni gashshooti gadachaa noonke yee daahu koye gashshoote sharrammo yee daahu no. Mitu kayinni ayi ninke ninkewa hiitto ikkine sharrammeemmo guuto xeo ninke ninkeeti ninke ደግሞ mimmito amaxxine albi mittimmanke amaxxine horo politikuyita ikkito jiroyita woynim ikonoomeyita ikkito wole wole rosuuyitano ikkito hakko noonke qeecha xaa geeshsha hasiisaanke base hasiisaanke qeecha adhinoommono diinde politikuno ikkito ikonoometeno ikkito konne afirate kayinni balanxe koye mimmito sharrama ikkitukkinni mittimma amande taaga mitto ikkine ka'neentinni qoqqowo afi'noommo mittimma hattenne agarre hakkaa noonke horo afi'nammoraati. Hakkoye afirate kayinni malama hasiissa. Qoqqowo ikkinummo gedensaanni ofolline malammoommo yee dede hakku malu gatiyo daafira ku ko'ee xaraxxaraa ku ku'ii aana ka'anno daafira mittimma hoogiyo daafira kuni miidiino mitu kawaa yaanno mitu ka'aa yaanno wona yuummotino no gashshootu aana womaashshaho dipende ikkano mitu gashshootu aana noosi xirixxaare noo daafira kuni miidii gashshootu aana sammi kirisaayize assara hasiraa mitu ደግሞ አይ xa latishshaholla ikkinnina wole dihasiisanno. ስለዚህ maati xa hasiisaahu qoqqowu giddo noo manni Sidaamu daga ma'litaati battala heedheenna ma'lite wona yinummo gede gutu ajanda afidhawo gede gudumaale fanneenna ma'lite gutu ajandi heeri gedensaanni konne miidiya gashshootu fande asso Woy mannu wona yini gede kiisesinni fushshe o ammane kae assiha ikkiro kuni miidiyi alba hige hara. Hakku noyikkiha mittimma ba'eyo daafira kuni miidiyino baatto kaxxikki tansafafe heerawo. Hakkoye hee'ne womaashshu kaa'lawo hooga mannuno wona yinummo gede tuttugahu ruxxi yawo. Hakku ikkiha ikkiro kuni miidiyi wona yinummo gede mittu noonkihu ba'a yaate. Kuni miidiyi bai gedensaanni indegena wole miidiya ha yine xintate kabbadawo, lowo geya kabbadawo. Ani miidiyu xintamihunni jammare kuni miidiyu gobba uurre kaentinni koye daye xintaminkunni jammare ani ledo no. Halaale coyi'rate ani assinannikkire assoommo. Koye memesrechu tsuufe rakke iilla hasiissaa yineenna mittu Saamueel Tesfaye yinannihu ledo ofolline hashsha ofolline iraate intummo ikkinni hashshi 2 saate ikkeenna Piyaassa kune iraate hasi'ne ha'noommo. Hattee memesrechu tsuufe guda hasiissaa yineenna kompiitere fanne tsaanfa. Xintamate iillishate ise ማለት ነው. Hatte tsuufe iilla hasiissaa yiteenna ediite assinanninna so xa indegena miidiya zeerotenni hanafantenni konne nooha masmara eessa hasiissaa yee hakkoye eessate mittimma ba'eyo daafira tenne mittimma abbate demmo ma'la hasiissaa. Ma'la tenne ayi jammara yiniha ikkiro ane hedootilla tini personal hedooti sorammora dandeemmo ግን ninke gashshootu marra'a noonke hedeemmo. Mitte baase koye Sidaamu qoqqowaanni mitte woy atobisete woy aeropilaanete gede asse lae. Mitte aeropilaane 300 manni alee amadde hadhaata woy 2 paayiletotaati masmarase hadhaaha minadda oofaa hadhawu woy abarrartaa hadhawu. Kaameelano hatto mitto manchooti oofanni bale ayikki gede doogote fulaayikki gede assaraho. Gashshootu tenne mare amade no Sidaamu mare amade no isooti xa tenne saatera. Taarikaawe yannaati tini Sidaamaho 160 diro sharrame qoqqowo afire Sidaamu qoqqowo yineenna ko'o woshshinanni woyte nafu baandira qanseenna wolu ledo taalo qanseenna baandira qansa xaano mageeshsha hagiirsiisaro dafa. Tennera kaayyo afidhino daafira konne Sidaama xaano albano waaga kaffalte sa'eyorino xaano insa nuge waaga kaffaltaa sa'eyo guuxxe'norino heeriha ikkiro xaano konni Sidaamira mitto asse kaentinni konne miidiyano gatise alba qole harisate Sidaama Itophiyu giddo noosi qeecha afirate Sidaamu daga amaalamaa gede gamba assa hasiissansa yee hedeemmo. Tenne assitu gedensaanni kunni miidiya hajano hakkaa tidhantaati yee hedeemmo. Hakku ikkeyokkiha Sidaamu miidiya hajano Sidaamu giddo noo mala hoogate woy mittimma hoogate qarri akaaleeti yee hedeemmo. Ani wona mittimmate hajora gedensiise kayiseemmotate kawaanni gudoottona coyinke xaphi assineemmo woyte mittimmate hajubba wona kakkayisine agurtino mitte yannara ikkikki muli xaggella qaaga hasiissawo Sidaamu mittimma kalqe Itophiyu giddo aguri kalqete deerri gotti yiteyo laatto. Shiima dira albaanni Google search assineenna Sidaama yaanno hakka baca su'ma dafi'ne xa Sidaama yinanni ikkiha ikkiro haammatare afira dandiinanni kaayyo injo kalaqehu mittimmate assinoonni sharro gumaati lawaa'ehuna mittimmate assinoommori su'minke gobbate deerrino kalqeteno lowo geeshsha gotti yiinohuna xaano ki'ne ammana garinni baraasiwaati qola yinummona ki'ne ammana garinni mittimma gadhine xa dangoommo deerraati iillinoommohuna tenne garsiinse mitu ledo macciishshammayi hasi'noommowa iillate mittimmate aana hiittoonni loosa hasiissawo mittimma agadha ayeoonni naffa yaannoha kayisi. Yaw mittimmate haja Sidaamaho mitte daga gede ikkine mitte basera ofolteyo daga gede ikkine la'neemmo wote ofolteyo basera heeranna hoogate geeshshi assine bikkinayite mittimma afira ninkera yaate. Konni albaanni annuwanke mittimmate mittu Sidaami su'ma haadhe daggeyo hakkuyinni sufamummo hattee sufisiinsummora albira qolle qaxxaa daggawo ilamarano hattee ragisiinse hara hasiissawonke. Ikkinnina shiimmaadda gobbuwa gede ikkine ka'neentinni babbadame ba'neemmore woyinim mimmitu ledo xaandeemmokki daga ikkineemmo widira hinge hara dihasiissawonke yeeti ani ammaneemmohu. Xa noo huneetinni umihunni hige wona saamino kayiseyona gashshootu widoonni ofolline hasaambayi malammayi injo kalaqa hasiissawo fajjoote afidheeti hige malamattohu yaano mayyaate malammayete haja nafa heedhu ikkiro mittowa ofolline ka'ne malamate gamba yaate wo'munku hasiisa. Gashshootu addii badame haranna daga calla addii badante hasaabbeenna mittimma daggeyo yaa dikka wo'munku hasiisa. Dirisi iilleyohu ofolle hasaawate dirisi iilleyohu wo'munku mitte basera ofolle hasaawanna xe'eyonketi maati Yine halaale fushsha hasiissa halaaleho xa fula hooge kaeentinni raayino ikkinina xibbiyonketi halaale coyi'rate keennikkiro shiimatella. Xibbiyooti lowo geeshsha shiimate hasaawa hoogatella xibbiyonketi yee hedeemmo ani. Mayira yiittoro sharrote giddo sa'nummo woyite ninke aja wedellaati ateno ikkittoro anino duuchuri dirinke iilleenna e'ne ka'neentinni macciishshinoommokkire eweloo togo yinanna macciishshinoommori lowori no. Sa'u politishiyane aana wolu manni aana afoo tirrayiri lowori no. Ninke macciishshinoommolla sayikki woyi shoolki anga mashalaqqeeti iilliteyooti ninkewa dagge hatte macciishshoottote ruxxi yaattori no. Eweli togo asseyo yinoyi daafira beteley kuni qoqqowu hajara madiissinoyikki manni dino. Togo assi togo assi togo ikkini yine. Tini ilamate giddo afantanna ledonsa lophiteyoota ikkiteyo daafira Yaadigi yannara ilamme lophiteyo ooso ilama baalanti giddo adhitayi lophiteyooti lowote. Hattee taashshira hasiissa hakko ajendu goofeyo daafira. Mitte hatteeti. Layinkiti manna gamba assine ka'neentinni aantete ha'nayitera hasaawate umosi gamba assa umise mittimmate. Iso giwamo giwama hoogo amme Sidaamu hajara hasaambona yine ka'neentinni baara wido nooha woshshine albiidi politishiyane woshshine xa gashshite noore abbine ooso ilama ejjeetote muumente giddo beeqqaano ikkite qeechansa fulteyo ilama aja yawo ejjeeto dikkinoommo ninke su'ma adhinoommo. Su'mu hakku baalunku horonsireyo kayi ilama wedellu hatteen muumente giddo sayise politiku giddo beeqqaano ikkiture wo'manka abbine ofolline sa'ute giddo marichi xe'u ayihunni yee geerru hasaawise kae seemmasi giddo amade ooso'ya xaate anera loosse''e aantete xe'eyoota malantinayi xe'eyooti tini tini nooe wolqa'ne woxi'ne egennote tenne asse''e yaanno wote baara wido noohuno sammi yee ofolle la''ayi noohuno wolqate woxuyi egennote kaa'la dandaanni. Lowo wolqa noonke baara wido horonsi'noommokki jiro noonke lowo geya. Tenne horonsi'rateno koye noo mittimmano kalaqate ha'neemmo doogora wona saami kayiseyona ninke kowiicho mimmito xa tuqu xaadawana honse woyi la'neemmo manni la'neemmori no. Mimmito goga durlayite hee'noommo. Afoo dagate ajandi dino. Dagate ajanda gamba yinoommorooti xiimbeemmo ale qolle. Maa dagate horo ikkaare abbate. Dagayire massine xa'mo massine dagate horo ikkaare abbate loonseemmo gede mitto assaanke ajandi dino. Mimmito goga dullayi hee'noommo. Tenne sufammummo ikkiro sammine agurreenna tini suffu ikkiro ga'a tini ilama kalqete deerri tewodadaare ikkite hadhaata aguri Tophiyu deerri tewodadaare ikkite hadhaata agurina kolishshu wayira widoonni noota Oromote ilama ledo nafa tewodadaare ikkite diaffa. Mannu giddo giddo loosiray qae qaesira mittimmate amadame harayi no. Lawishshaho hakko kayisoommo hakko mulenke noori ledo ikkonoomete beteley ikkonoomete farshane ba'nayi hee'noommo daafira insa ledo nafa heewisama dandiineemmokkire ikkine ba'neemmo daafira mittimmanke ninkera tenne Maganu woreyonke baatto aana kalaqoommo baatto aana heeratenna hoogate gede assine layi'nummoro danchaho yee hedeemmo ani. Mittimmanke heedhu hee'noommo manni gede ikkine hee'noommo yannara danchare assine sa'neemmo. Mittimmanke hooggu hee'noommokkihu gede ikkine farshateyo hedoyi farsha yinore assine leellaakkire assine ilamateno leellaakkire worre sa'neemmo. Konni garii la'ne xe'eyonketi tenneetina ofolline hasaambe taashshi'ne ha'neemmo doogora wo'munku qeechasi fuliro ayewi maa agarrayi yinayiti noona hatteera gashshootu albisaancho woyi massagayi nooha ikkeyo daafira base faniro hasaambayi base fane geerraho assaymente oye baalanka woshshe geerru gamba asse kae hasaawise aantete tenne asse''e yaanno gede daga riqiwe kae geerruno gashshootu albaanno ki'neno ooso'ya soqqamme''e wo'munku wanoore haadhine konne loosse''e hude daggaakki gede asse''e xiinxallo asse''e rosuyi togo asse''e ane rosiisse''e yaanore duuchuri hoogeenna horonsira hoongoommo. Duuchuri heereennanke yae sorry duuchuri heereennanke horonsira hoonge hee'noommo daafira noonke jiro danchu garii mittimmate hasaambe taashshi'ne horonsi'nummoro ga'a marre iillineemmo leellayi no. Ninke dangummo basera mannu iillehu looseeti. Ilama loosseeti. Gobbate loosseeti lophiteyo. Ameerikaho ofollasella xeertidheyo ikkinina Maganu injo oye kae baatto insa waajjuulle asse addire uyinonsari dino halaale coyi'rate. Baattote aana kalaqanteyowa gambate gobbansa baxxe seekkite halante loosse lophite iilliteyo. Ninke hakkira iilla hoolaankeri dino halaale ikkiro. Muli yanna iillineemmo. Hiittee baseno iillineemmo. Ilama xeertisse la'a hasiissawose. Ilama kowiicho noo qixxaawosenni kalqete deerri loosa dandiitaata kaayyo angase noota la'a hasiissawo. Koye cifamme worora hinge lopha koye ilamme koye reya hatti ninkera kaayyo dikkiteyo. Kaayyo ilammoommo basenni ronse kalqete noore la'ne abbine dagankera beenke dagankera afoo ikkine wolehono ikkine wolehono doogo woleho lawishsha ikkine woleho doogo ikkine daggaa ilammara base fanne doogo leellinshe sa'ate. Ninkera kaayyo ikkinina koyenni diigamme koyenni cifamme koyenni mimmito riiqante koyenni goga dulle iso isunte teedanke mannaho leellinshe heera heere reyate ledo taalo ikkiteyo daafira mittimma ninkera heeranna hoogate hajooti yee hedeemmona tenne laeemmo ani mittimmate. Wona miidiyu hajubbaati seeda yanna adhine kayinsoommohu miidiyu yaw xa coyi'neemmo mashalaqqe sayisa calla ikkikkinni xagge maareekkaho hajo batiro tayixe 10 diri albaanni fichee ayirrisantayi sa'u gara woyi miteekke manni miidira maaxanteenna afi'nummoro ikkina wo'miyo gari afira hoongammora dandiineemmo. Kayi kuni miidii safami harinshoye kayise konni albaa heedhawo konni gedensa heedhawo xaggubba mitte mittenta kuunse worrayi daggawo ilama hakka waro konni gari ayirrinsoye sa'na yite xagge afa dandiitawo kaayyo kalaqewona. Jeefote rancho kaayyo yemmo'nehu xa miidiyu kuni konne deerra iillate yaa babbaxxiteyo bisa babbaxxiteyo qeecha godo'liteyona insara rancho rancho galatu heera'nero kaayyo yemmo'ne. Miidiyu kuni kageeshshi deerra iillate hanafote kayise techo geeshsha noorira yaw bae mannaati tenne giddo angasi woreehu kaa'lo assehu hedo kayisate hanafe umo xintuyita borro borreessate koyino ko'ono bordete giddo loosiyohu sira asfetsaamete loosiyohu koyino ko'ono shiqe kaeentinni hedosi woray rosaano babbaxxiteyo basera heedhe baara wido roso hadheyore iilline ka'neentinni Sidaamu hajara coyidhenanna coyi'reyohu daafuriyohu goxikki galeyohu lame sase hashsha geleele galeyo manni no hasaawayi tenne Sidaamu keeze beteley mitte yannara qarru kawiicho kalaqamawote ka'inniiti roore finco kawira qole sayinsayihuna hatte yannara geleelayi galayi loosiyo manni noona konne hige xaggete borreessame nooreeti kuni su'muwansa woraqattate aana borreessante no su'muyi afanteyo mannaati gamba assine ka'neentinni galantayi kaayyo albilicho heedhara dandiitaa su'mansa woshshinayi kayinni woxuyi wolqate egennote baaluri kaa'li manna Sidaamu dagara assewore ikkeyo daafira dagate su'minni ani kawaanni galata hasireemmo Maganu oo'ne albilichono demmo assinayirira leddine ka'ineentinni dagate haja ikkiteyo daafira dagate assitinayirira badhera higginoonte dagate assinoyiri demmo guma laaleenna la'inayi hee'noyi mitturino xe'eyoori dino hakkoye demmo la'inayi hagiidhitinayi aantete assinayirira badhera higginoonte ilamano badhera higgoonke kaa'lammummoro halammummoro assineemmokkiri dino. Hedote halama dandiinayi woxuyi halama dandiinayi wolqate halama dandiinayi duucha kaayyo noo daafira mannu wo'munku xaano no Sidaamaho yine assinayirira hiikkuyirirano miidiyahono ikko hiikkuyirirano badhera higaakki gede kawaanni adara yaanna galata badheemmo. Manna kiirre halaale difullayi minalbaati wonano su'ma ganna hee'noommo mite mite occasionirana mannuya su'ma gannu niha ikkiro mito ganne mito agurrayi daafira mito gana hoongehura qirri yaa daafira kayisa dihasireemmo. Yaw wona menneshu jammarte waaga kaffalteyo mannooti lowo lowo waaga kaffalteyo mannoota wonano kayisoommona no hakko mannano beteley ani xa lubbote nookki daafira habitere raayeemmo SHN hanafe addi addi manna iille kaentinni hanafe looseyo hakkoye inni Dr. Baayilu'u, Dr. Walassa'o, Dr. Biittu'u, Girris, Dr. Girriso'o wolu mannino su'ma gana dandeemmokkihu badheenni mitu hedote saantime aate xiiwatenni hedo aatenni kaa'liyo manni kowiicho noo wona koor nayini giddo noo manni Geetahun Daguyye'o kowiicho alba miidiyu kuni koor nayini hanaffe ka'entinni kuni miidii xintame lekkate worra geeshsha assiteyo sharro lowote jawate saante uno manni Haile riizoortera ani noommo waro woshshineenna saantime ofolle keeshshe sagale nafu iraate intoyiti yanna wode hashsheenna itikki ofolle Saantime ee hariwo lowo manni su'mansa koye zirzire afa hoogoommo manni no. Wolootuno gobba noo mannooti saantime aate hedotenni shiqe kae hasaawatenni assiteyo sharro lowo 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 geeshsha galante digundayite. Kayinni alba ninke yineemmohu maati xa ikkite sa'eyona galatikki Sidaamu wolapho ikko yineemmo. Wolaphineemmo xa በእርግጥ ሀቲ ዲቤተብል mannu yaannotina ane ikkumma ikkiro ani personally symbolically በጣም wolaphineemmo. Baandiru hakko ጥቁር waaho baandira qanseemmo yineenna alba massinoyero ki'ne giddo heedhinoyena anfoommo mannu ganamiyota. Hakko baandiri xa qasameno faajjete mayira qassino yiinohu dinonke. ስለዚህ kuni miidii hattee wolapho hakkoye baandiranke qansammora contribute assino miidiyaati. Kunni miidiira shiimano ikko jawa wona geleele gala ikko saantete hedote kaa'liyo manni raaphe anera galatu no inde andi Sidaama lowo geeshsha galateemmo. Albillitte kayi wona yuummonte gede Sidaamu mimmitonke agarre ka'neentinni albillittera diharancho yannaranna seeda yanna hindiha ikkiro mittimmanke Itophiyu giddo noonke base afirate no. Afriku giddo noota hakkii sa'en alamete giddo noo techo techo ለምሳሌ ተማሪኖ beetti alamete dikko aana fule ka'entinni hosara mimmito agarre ka'neentinni xiimbe no opportunity leellinshe no challenge kulle ka'neentinni kowiicho hasaambe malamme xixxiimbe mara hoongumma ikkiro albillitte baatto tini ruukkita hadhawo mimmitu ledo compete assineemmo ikkiro ciiggine ba'neemmo. Kunni daafira manna galatate yootto hajara kunni miidiira qaxxituno ikko wirriteyo faro assiyo manna duuchanka galata baxeemmo. Anino albillitte kuni miidii minalbaati xe'eyooni nooro wo'maa gede mannu dandaamihunni irko assara hasireemmo. ምክንያቱም historical miidiyaati kuni di zamme miidiya callahona taarikete ledo Sidaamu wolapho taarike ledo amadamino daafira hatto assara baxeemmo. Uyitinoe kaayyora galateemmo. Ayirradda harunsaanonke Sidaamu Miidiyi Neetworke SMN wosini yannanni techo barra baara wido heedhawo Sidaamu ilama gala Baraasa Lammisonna Saamueel Sukkaariya koyinse Sidaamu Miidiyi Neetworke hajubba ledo amadaminohunni kayinse egennoommo hala'lado xagge kayinse hasaamboommo hattono wole sidaamitte hajo batinyere kayinse hasaambanna harunsinoyi hasaawinke konneeti lawaahu hasaawinkenni ikkewore afidhinoyi woyi rosicho ikkare afidhinoyi yine hexxooti assineemmohu hasaawanke harunsinayi ledonke ikkitinoyi daafira lowo geeshshaati galateemmohu yanna'ne uyitine dagginoyi daafira wirro jeefoteno galateemmoni. Ninkeno galanteemmo. Ki'neno harunsinoyinke daafira lowo geeshsha galatanni qixxaawote ledo Akaalu Tseggayehu wo'ma istuudiyoote ledo ikke mitteenni keeshshummo. Aantanno Sidaamu Miidiyi Neetworke ledo heedhanno'ne yanna biiffinota ikkitara halchanni ani kawaanni baxxummo keerunni.